ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil mab'usat wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wal iman. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, umirtu amartu alayya an-nahru wa laisa alaikum. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis shalihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Yang kamoe muliakan bandum gurée-gurée kamoe, para pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim yang na di tempat yang mulia nyoe ataupun yang berada di Aceh Timur nyoe, semoga mandum gurée-gurée geutanyoe dalam lindungan dan maunah Allah fid dunya wal akhirah. Yang kamoe muliakan, yang po teumpat, yang ka neubri teumpat, yang ka neusediakan fasilitas yang lagée nyoe macam untuk mempertahankan nilai-nilai luhur Islam, yakni dengan cara mendengar, belajar, memahami, menghayati perintah Allah kepada geutanyoe yang na di dalam Islam. Semoga yang mempunyai tempat, yang telah mendonasikan apapun jenisnya untuk lancarnya acara nyoe yang kedua kali, semoga Allah Ta'ala berkati kehidupan ureuëng nyoe bandum, berkat dunia, berkat akhirat. Mudah bagi ureuëng nyan bandum, baik di dunia dan di akhirat, leubeh-leubeh kemudahan sebagaimana cita-cita yang sama. Geutanyoe mandum keupingin berada dalam syurga-Nya Allah. Insya Allah, sebagaimana yang telah disampaikan oleh Baginda Nabi Muhammad, "Man salaka tariqan li talibil ilmi faqad sahalallahu tariqahu ilal jannah." Siapa saja yang menempuh jalan ataupun memilih perbuatan yang dengan buet nyan trok geutanyoe bak teumpat beuet dengan bermacam cara, lé ureuëng po teumpat neubri teumpat, lé ureuëng laén neusediakan fasilitas nyang laén. Yang jelas untuk mita iéleumé beujadeh. Baik ureuëng jak, ureuëng jok teumpat dan segala-galanya. Jawaban Nabi Muhammad, neuyue bri thée lé Allah, nyoe keu ureuëng nyoe bandum, teuh ureuëng nyan, man salaka. Orang yang telah memilih jalan untuk mendapati ilmu dengan cara apapun, memaksa diri, memaksa keadaan, memaksa pikiran, dan bahkan trok bak tingkat mengorbankan perasaan. Balasan Allah kepada ureuëng nyan, "Faqad sahhalallahu tariqahu ilal jannah." Balasan yang setimpal bagi ini orang, Allah Ta'ala akan memudahkan bagi semua orang itu jalan untuk sampai ke syurganya Allah. Semoga nyoe geutanyoe-geutanyoe nyang ka ikut bergabung, walaupun hanya beberapa saat, walaupun geutanyoe sebatas mendengarkan, hanya sekedar mendengar, walaupun tak paham tadi, taduek tadeungoe mantong, geutanyoe berbagi status di media sosial. Na HP teuh saboh-saboh, hana meuhai ata nyan, bahkan han meuhabéh paket. Tabagi mantong bah meunan nyoe keudeh, soe nyang eu-eu. Yang jelas Raqib Atid akan mencatat yang bahwa paket geutanyoe na tapakai untuk kebaikan agama, kemaslahatan agama. Lheueh tabagi, soe nyang nonton, nonton inan, hana ingieng uroe nyoe, ingieng singoh. Yang jelas Allah punya kalkulasi sendiri. Itu juga bahagian daripada salik ila talibil ilmi. Semoga seberapa yang telah kita berikan akan Allah Ta'ala balaskan dengan bermacam-macam kebajikan. Yang paling geutanyoe harapkan, beu Allah peumeu'ah di ateueh kelalaian dan demi kelalaian nyang ka lheueh geutanyoe lakukan dari masa ke masa. Syedara meutuwah, tatem ngon han tatem, tapatéh ngon han tapatéh, siap ngon han siap, Malék Mawöt hana geupreh pajan geutanyoe siap. Nyan nyang peureulée taingat. Siapa pun kita pasti akan didapati oleh kematian, karena Allah tidak menjanjikan bagi kita akan hidup sepanjang zaman. Tetapi yang sudah ada dijanjikan, kullu nafsin zaikatul maut. Siapa yang telah menjalani kehidupan, ingat, wahai manusia, di depanmu yang ada hanya kematian. Siapa pun dia. Maka, kadang-kadang lheueh taduek malam nyoe, han tareumpok duek lé bak malam ukeue. Lheueh tapakék watée malam nyoe keu lagée nyoe, geutanyoe han tareumpok pakék lé bak malam nyang akan datang. Andai kata geutanyoe taneuk teumanyong, kiban cara ilée beuyakin teuh bak buet meunoe-meunoe? Jawabannya, barô item yakin, beutatem yakin droe keudroe geutanyoe, nyang bahwa nyoe ék beuet malam nyoe adalah beuet keuneulheueh. Peue beuet keuneulheueh? Lheueh nyoe kadang han tareumpok lé, baik lôn ataupun droeneuh. Ini adalah amal terbaik yang bisa kita lakukan. Nyoe kadang-kadang hana meuteuntée ék tapeuhabéh beuet nyoe. Ék taduek kadang nyoe janji tanyoe ék jeuem poh 10. Kadang han trok poh 10. Pakon? Leubeh awai trok janji geutanyoe deungon Allah. Nyan ka lheueh tangieng bak-bak ureuëng laén. Rabi'ah Adawiyah, watée neuseumayang sunat meuribée-ribée rakaat, para sahabat gobnyan bertanya pada Rabi'ah Adawiyah, "Wahai Rabi'ah, bagaimana bisa engkau melakukan sunnah begitu banyak? Apa yang telah engkau makan? Kekuatan dari mana itu datang?" Rabi'ah Adawiyah neujaweueb, "Hana sapeue na bak lôn. Cuman yang ada dalam hati lôn, saya yakin ini adalah masa terakhir yang Allah Ta'ala berikan kesempatan kepada saya. Maka, setiap saat yang lôn lalui, lôn yakini nyoe saat terakhir bagi lôn. Untuk malam singoh, untuk singoh, untuk lusa, untuk siat treuk, lôn han ék lôn jamin hidup pada masa yang akan datang. Maka akan saya persembahkan hidup yang terakhir saya untuk ibadat saya yang paling baik yang pernah saya lakukan." Nyan teungku peungalaman Rabi'ah Adawiyah baroe jih. Dan lé geutanyoe, bék pesimis. Dan jangan menganggap pesimis untuk diri sendiri. Bék pesimis geutanyoe dengan ureuëng laén. Karena kesempatan berbuat baik Pasti na Allah Taala berikan, terlewati ataupun tidak, tergantung daripada pribadi-pribadi geutanyoe. Ha, dai tanyoe bék tajak nilai meunoe, bék tanilai meudéh. Beutingat teuh, jameun óh watée dalam sejarah, ha, perjalanan Harun Ar-Rasyid, khalifah, dan semasa beliau dengan Imam Asy-Syafi'i dan ureuëng-ureuëng laén, di antara kalangan ureuëng nyan nyang udeb bak watée nyan, tanyoe biasa mendengar nama daripada Sunan Abu Nawas. Abu Nawas nyan, bék tapike tanyoe lagée cerita nyang meutuléh-tuléh bak buku-buku nyan. Nyoe teuma cerita Abu Nawas nyang lagée nyang na bak buku nyan, Nabi, ya. Oh, ben tanyoe malu. Hana muphom. Ha, lagée model cerita Abu Nawas bak ureuëng Aceh. Abu Nawas ka geugrôp, ka geugrôp, ka geu. Pat tateupeue nyan. Ha, nyan hai tapike deh. Tapi, Abu Nawas asli bukan orang bodoh. Abu Nawas asli, beliau orang alim, alim dengan bermacam ilmu, bahkan beliau sangat menguasai ilmu balaghah, bahkan ilmu bayan, mantik, dan lain sebagainya. Ureuëng hebat dia. Maka dalam cerita dongeng gobnyan lagée ureuëng bangai, geupeubangai-bangai droe. Pakon geupeubangai-bangai droe, dalam sejarah jameun, beliau ingin diangkat oleh Harun Ar-Rasyid menjadi mufti. Geuneuk angkat jeuet kepada hakim. Karena geuteupeue lé Abu Nawas rayeuk that risiko. Amanah nyan terlalu besar, watée ka pasti beurita gobnyan geuneuk cok lé raja geuneuk peuék keu hakim, teungoh beungoh geupeubangai-bangai droe. Jadi geujak u keudè ka geupakèk kupiah singèt, meunyo basa tanyoe ka geusôk silom balek, macam-macam lah. Jadi ngat deuh gobnyan ureuëng bangai, gobnyan ka gila, gobnyan ka pungo. Ka geupeugah, ka geupeukaru ureuëng, ka lahé gobnyan meunyo basa tanyoe. Nyan sengaja lé beliau. Karena beliau tidak ingin. Mantong na ureuëng laén nyang le that macam dan gobnyan hana geutanggong jaweueb meunurot droe. Nyang taneuk peugah, nyang gobnyan lakukan nyan sudah menjadi pembicaraan di kalangan ureuëng-ureuëng nyang sebaya dengan gobnyan. Bak saboh uroe, karena keadaan gobnyan ka lagée nyan, geumayang ka keulewatan batas, tapi niet até gobnyan ka lagée nyan. Cuma gobnyan keuneuk elak bak ata jih, meutahun-tahun lagée nyan. Óh watée gobnyan trok watée panggilan Allah, beurita keumatian gobnyan teudeungar bak punyueng Imam Asy-Syafi'i. Imam Asy-Syafi'i biasa mantong, hana teukeujot Nabi. Neujak takziah karena sahabat. Tetapi Imam Syafi'i hana neutamong bak teumanoe janazah. Pakon? Ka hana neutamong. Ureuëng laén teumanoe. Teungoh ureuëng teumanoe, ureuëng nyang teumanoe nyoe geupareksa bajée-bajée nyang geupakèk lé Abu Nawas, geupareksa rata kantong, akhirnya lé ureuëng nyang teumanoe geudapati seucarik kertas nyang tertulis beberapa kalimat dengan rapi dan geucok keureutah nyan geujak jok bak Imam Asy-Syafi'i. Watée neubaca lé Imam Syafi'i, neuklik ubé raya. Pakon neuklik? Putra nyang geutuléh lé Abu Nawas. Neuteurjeumah dalam bahasa geutanyoe. Meunyoe bahasa teurjeumahan jih leubeh kureueng, "Wahai Allah, Sang Maha Pencipta, Sang Maha Pengampun dan Maha Kasih Sayang. Wahai Allah yang amat murah, yang amat sayang dengan segala hamba yang telah Engkau ciptakan. Wahai Allah Tuhanku, aku mengakui aku bukan manusia yang baik. Mungkin aku adalah penjahat. Kejahatanku lebih besar daripada yang dilakukan oleh orang lain. Wahai Allah, Aku mengadu kepadamu. Aku mengakui aku ini orang yang banyak berbuat maksiat. Terlalu banyak kesalahan yang telah aku lakukan. Dan aku juga tahu Engkau telah menciptakan syurga dan neraka. Dan aku sangat yakin syurga itu hanya untuk bagi mereka yang baik-baik sahaja. Wahai Allah, meunyoe memang gaséh sayang Droen, wahai Allah, meunyoe memang ridha Droen, wahai Allah, meunyoe memang syurga nyang ka neupeugét nyan hanya milik orang-orang yang baik, terus ya Allah, aku ingin bertanya, kami selaku yang jahat, kami para pelaku maksiat, kalau memang kami tidak berhak mendapati kasih sayang-Mu, terus kami harus mengadu sama siapa? Wahai Allah, hamba-Mu yang baik adalah hamba-Mu. Hamba-Mu yang jahat juga hamba-Mu, ya Allah. Aku salah satu daripada hamba-Mu. Di kertas ini aku menulis, wahai Allah. Aku yakin akan dibaca oleh manusia-manusia yang masih hidup, yang melanjutkan perjalanan dunia ini, yang bahwa aku memohon keampunan-Mu, wahai Allah. Ampuni daku, kasihani daku. Sejahat apapun daku, ya Allah, aku yakin dosaku tak seberapa dibandingkan dengan keampunan-Mu yang luar biasa. Wahai Allah, terimalah daku sebagai hamba-Mu. Wahai Allah, maafkanlah segala kejahatanku. Neubeudôh Imam Syafi'i, neutamong u dalam, neujak pakék gaphan, neudong imu. Peue makna jih? Geutanyoe jangan terlalu cepat memvonis orang-orang yang memang salah. Tanyoe hana tatujan gob pajan iklik ipeugah haba deungon Allah. Yang nampak di mata geutanyoe memang secara zahiriah, dia itu orang jahat. Ureuëng nyan memang ureuëng nyang ahli deungon maksiat. Keujahatan gobnyan teutap salah. Hanjeuet tabela, apapun nilai keujahatan itu tidak ada. Pengajian nyang ka u likot, meuduek-duek tanyoe inoe siat di Dubai kupi nyoe, hanya menjalani, "Fazakkir fa inna zikra tanfa'ul lil mu'minin." Saling mengingatkan antar sesama orang beriman. Iblis tidak pernah ada benarnya. Malaikat sampai kapan pun tak ada salahnya. Kita manusia kadang benar, kadang salah. Maka saling mengingatilah. Lôn nyang duek ikeue droeneuh, saya bukan yang terbaik di antara yang ada. Bék neupike lé ureuëng droeneuh, óh watée lôn ka lôn duek inoe, lôn mat mi, lôn peugah haba dikeue ureuëng droeneuh, adakah saya yang terbaik? Demi Allah, tidak. Hana. Cuma nyoe keubeutulan mantong. Dang-dang lé geutanyoe tamupakat deungon, kiban tapeugah, deungon bijaksana. Kalau seandainya beuet nyoe tetap akan talanjutkan, sebagaimana perjanjian lôn pertama deungon ureuëng nyoe sidroe dua, deungon panitia, bék neuikat lôn 100%. Jiôh bak tajak dari Jeunieb keunoe, takot han trok kadang-kadang peuki. Ma pakriban Nabi, lé ureuëng droeneuh di Aceh Timu, di ureuëng droeneuh di Idi, ramé that mantong gurée-gurée geutanyoe nyang na di Aceh Timu. Talakée bantu, cuman biar lebih nyaman semuanya, tatanyong bak para hadirin pengajian, para anggota majlis taklim. Tanyoe tapeugét grup saboh, keupeue cit HP saboh-saboh. Tapeugét grup ngopi di Dubai. Siapa yang mau masuk, silahkan. Di sinan ta-sharing pendapat. Taci lakée pendapat bak ngon-ngon, bak rekan-rekan. Tatawarkan ataupun tatanyong, soe gurée nyang taneuk meuduek-duek lé geutanyoe. Peu kheueh taneuk cok siminggu sigoe, 2 minggu sigoe, sibuleuen sigoe, teuseurah. Soe nyang le peundapat bak saran nyan, hanya geutanyoe nyang teupeue, maka geutanyoe akan tacuba tajak meurumpok deungon gurée nyang geutanyoe peuteuntée untuk berbagi cerita, berbagi ilmu deungon geutanyoe. Nyoe lôn ka lôn peugah. Bak panitia nyoe ka lheueh lôn peugah. Cuma neupeugah lé ureuëng nyoe keu meunan Abiya. Tiga dua, adak ban beurangkaban neuci peuna watée. Lôn peugah meunyoe watée na, tapi kon meusigoe dua. Meunyoe na, insya Allah taala peue meudaleh. Hana peue-peue lôn peugah. Aléh pih meunyoe taneuk peugah han tateb, dosa. Memang ék na faedah, keu faedah ngon hana kon bak geutanyoe. Taulang lom, na ureuëng peukabéh beuet lagée model tanyoe duek nyoe peue beuet. Bahkan na ureuëng nyang cukup brok pikeran, ia peugah, "Nyan ka awak ya beuet, awak ya mita kupi pri." Kok pakai até ni teudeungoe? Hana yum buet gob meu-BO, peue meutaun pakai. Tapi nyan biasa. Kritikan-kritikan nyan biasa. Meunyoe ka na ureuëng kritik, nyan sama dengan kahi. Ka lheueh neupeugah lé ureuëng-ureuëng awai. Bahkan para ulama, termasuk Imam Syafi'i, ka lheueh neupeugah, "Kapan sebenarnya engkau hadir di dunia itu?" Neujaweueb keudroe, "Na tatujan lé gata, hai hamba Allah, nyang bahwa gata ka sah tajak u donya? Pajan? Óh watée ka trok peumbeunci keupada gata. Watée gata ka na nyang caci, watée gata ka dicaci maki, watée gata ka difitnah, watée gata ka disalahkan, watée gata ka diancam, watée gata ka dihinakan, watée gata sudah dianggap penyakit dalam kehidupan, saat itulah engkau sudah benar-benar hadir ke dunia." Tapi, bagi manusia yang tidak dihasut orang, bagi manusia yang tidak pernah disalahkan oleh orang lain, berarti kamu belum pernah berada dalam dunia. Man pakon meunan, Abiya? Meunan cit. Sabab, meunyoe bèrèh bandum, trok ngon Iblih bèrèh. Pane bèrèh bak Iblih nyoe? Sabab lam donya nyoe na Iblih. Na Iblih, na nafsu, na dunia, dunia syaitaniah. Na manusia yang tidak pernah ridha dengan keputusan Allah. Mereka tidak akan pernah nyaman dengan orang-orang yang ingin berbuat islah. Maka biasa-biasa mantong. Bahkan Abi Wahab Asy-Sya'rawi, Imam Asy-Sya'rani gobnyan neupeugah, "Berbahagialah dikau kalau kamu sudah dicaci maki orang. Katakan alhamdulillah, jangan kamu menyalahkan dia pada waktu yang lain." Meunyoe na ureuëng ka iteunak gata, ka ikheun keu gata, ka ifitnah gata barangkapeue, maka diamlah. Katakan alhamdulillah. Pakon katakan alhamdulillah? Keberadaanmu sudah diakui. Dan tanyoe kan tak peureulée untuk diakui lé gob, bèk treuk ya rudah babah tu ateueh muka gob, meuiteunak treuk ma lé ureuëng. Ha, phon tanyoe mita-mita cungke, nyan salah. Maka oleh karenanya, nyoe tameuduek-duek geutanyoe inoe siat saboh. Meunyoe peungalaman nyang baru-baru nyoe jeuet tacok, hai teuh, han baru-baru that, tapi beliau telah almarhum, ka neuwoe bak Allah. Meunyoe memang ka lheueh tapeugah, taulang lom, sabab nyoe na jamé baru malam nyoe. Na ureuëng nyang barô trok. Karena malam nyang ka u likot jih hana hadir, malam nyoe na nyang hadir. Ék na faedah duek geutanyoe, na meuyueb. Masalah berubah dan tidak itu hak Allah. Nyang penting ilée geutanyoe ka geuundang lé Allah. Malam nyoe tanyoe geuundang untuk jak deungoe pengajian tentang kelebihan Hari Raya Idul Adha. Wa ma yata'allaqu biha, dan apa saja kegiatan yang ada kaitan sangkut pautnya dengan Idul Adha. Nyan judul pengajian geutanyoe. Tanyoe ka geuundang lé Allah, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Undangan ka neujok lé Allah. Hana taundang tanyoe keunoe. Adak lôn pih hana geuundang lé ureuëng nyan. Meunyoe tabdang bak undangan, kan malam nyoe. Teungoh gurong blah. Meupeukan jak nyoe biar ju hana undang, kujak lé lah. Sabab hana payah preh undang mah. Malam nyoe na watée lôn jak, lôn tanyong, hai lôn keuneuk jak Widi kiban. Ka beureh biar tapeuduek kursi. Ka geupeugah-peugah bacut-bacut sapo, ka trok ureuëng, hana soe undang geutanyoe keunoe. Geutanyoe tajak keudroe, geuundang lé Allah. Jainuddin MZ, Allahummaghfir lahu warhamhu, jameun neuceuramah di Belawan. Di Belawan, daerah Kampung Canang. Nyi awai-awai tupat Canang nyan. Nyan daerah khas nyang na i Belawan. Meusoe-soe jak keunan. Nyan keunan geudakwah. Dalam komplek, ha, dua boh na. Kok jih komplek nyan. Nyan ureuëng meunyo ka geujak keunan, hana itanyong pane kawoe. Pane kawoe, kuwoe Canang, bereh. Ha, tanyong pajan kajak lom. Nyang deungoe dakwah, nyang deungoe ceuramah Jainuddin MZ tho, awaknyan. Awak tho, nyang ka awak nyang na inan. Allahummaghfir lahum warhamhum kepada manusia nyan. Nyang kawoe bak Allah kadang ladôm. Hamba Allah. Makhluk Allah Taala tadi. Kiban hi dakwah malam nyan, lagée biasa, Jainuddin MZ geupeugah haba lagée biasa. Geuceuramah luar biasa. Meunyoe beureukan neupeugah haba sijeuem, malam nyan 2 jeuem neupeugah haba. Dengan pakaian yang ada bak teumpat nyan. Artinya para pengunjung dakwah kiban, nyang bék neubayang na irumpok mé jilbab, hana imeukat jilbab na goyang. Hana jilbab, hana nyoe, hana jih. Nyang deungoe dakwah, nyang ka awaknyan tu. Inong agam duek-duek inan. Lheueh geuceuramah lé Jainuddin MZ, na bahasa ejekan. Hana meuho-ho jak ceuramah. Lam kawan nyan peue taceuramah. Teubôh iéleumé, ka pulan, ka pulin, ka macam-macam lah. Kritikan nyang sangat pedas. Neujaweueb lé Jainuddin MZ dengan bahasa yang sangat datar, "Salah lôn pat. Lôn sampaikan iéleumé agama nyang lôn teupeue. Saya mengajak mereka untuk kembali kepada jalan yang benar. Masalah mereka tidak menerima dan tidak, hanya hak Allah." Neujaweueb lé beliau. "Tapi bagi pribadi lôn, saya telah berhasil tanpa ada backingan, tanpa ada dukungan macam-macam, tanpa ada penjagaan yang ketat. Saya atas nama pribadi, dengan izin Allah, telah bisa menghentikan pelacuran, telah bisa menghentikan perzinahan, paling tidak untuk malam ini 2 jam. Lheueh kupidato lôn 2 jeuem, imeuzina lom nyan hana urusan lôn. Tapi nyang jeulaih, teungoh lôn ceuramah, meusidroe hana awak meuzina, kana laba lôn." Berarti lôn kucok peungalaman inan. Teungoh kuseumeubeuet ilôn meu 2 jeuem hana imeu'en chip awak nyoe ka laba. Ya ka. Hana ureuëng paket-paket bak salah, ka bereh droe. Ha. Daripada lalée 24 jeuem, tareumpok duek tadeungoe-deungoe modern nyoe siat sapo, ilop ngon hana ilop lam ulée ka keutan, yang jelas kita telah mempergunakan kesempatan yang Allah Taala berikan untuk kebaikan. Walaupun dengan hal yang lagée nyoe macam. Lé ureuëng yang jelas, kebaikan tetap akan Allah Taala balaskan dengan kebaikan. Selesai. Peue gabuek-gabuek teuka. "Wala takunu kalladzina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'athumul bayyinat." Hai manusia yang beriman, kata Allah, bék roh gata, hai manusia, lagée awak-awai. Nyang geumaksud awak-awai Yahudi dan Nasrani. Janganlah kamu termasuk golongan orang-orang yang hidup pada tempo dulu. "Wala takunu kalladzina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat." Bék roh gata, hai umat Muhammad, lagée awak-awai nyang udeb bak gohlom trok Muhammad. Awaknyan lheueh trok Nabi geujak peugah keubeunaran. Lheueh lôn kirém rasul, lôn jak peutrang aturan. Bayyinat, aku kirimkan para rasul, aku kirimkan para nabi untuk membicarakan Apa yang dimaksud dengan syariat yang benar? Tata cara hidup yang benar telah mereka sampaikan dan mereka itu telah mendengarkan. Tapi di belakang para rasul, mereka menyalahkan para rasul dan bahkan tidak segan-segan mereka membunuh, mencaci, memfitnah kepada para nabi-nabi yang telah Aku utuskan. Nyan teungku ka sering. Nyang keujeuet adak lawét nyoe bék tajak cok keu pikeran. Allah Taala ka lheueh geupeugah lam Quran, "Kalladzina tafarraqu wakhtalafu." Adak lawét nyoe na cit. Na cit peue lagée awak awai. Cuman Allah geupeugah, "Bék roh kah lagée awak awai." Lheueh geupeugah lé Nabi, hana ka patéh. Kebenaran telah datang, engkau ingkarkan karena nafsumu yang tidak kesampaian. Kiban Nabi Musa geubantu Namrud jameun? Kiban Nabi Musa geubantu Karun jameun? Dari gasien iéh ateueh abée, geumeudoa lé Nabi Musa beukaya. Watée jih ka kaya, itudoh Nabi Musa hawa geuh keu harta, han trok heuet ih, hana ipatéh lé ureuëng fitnah Karun, dudoe. Ibeudôh Karun, ijak mita ureuëng inong sidroe, ibloe, iyue meuzina, lheueh meuzina si dara nyan ngon ureuëng nyan, mumé, itudoh Nabi Musa ka geumeuzina. Nyan ban difitnah. Maka biasa teungku meunyoe lawét nyoe. Na sebahagian daripada hamba Allah yang hana taturi lé geutanyoe. Itu adalah faktor iri dan dengki. Ha, ureuëng-ureuëng nyang memang bereh-bereh pikeran geubacut. Óh lheueh nyan gurée-gurée geutanyoe nyang memang bereh gobnyan geumeuatô deungon huköm agama, deungon aturan agama, salah bak mata sebahagian manusia. Itu sudah terbiasa. Cuman geutanyoe nyang na di sinoe malam nyoe, tabaca ayat nyoe keudroe teuma pribadi-pribadi. Allah neupeugah bak geutanyoe, "Wala takunu kalladzina tafarraqu." Wahai manusia, janganlah kamu itu seperti mereka yang setelah mereka dengarkan kebenaran daripada para rasul, mereka memutarbalikkan fakta. Dikieh, diilah daya, kiban cara agama nyoe bék udeb. Cara itu mungkin. Teungku han jeuet ék mato meudonya. Ilong kujak dari Jeunieb keunoe ngon mato salah, nyang beutôi kujak ngon becak. Boh ka jeuet hit. Meunyoe ngon itangen kujak dari Jeunieb bunoe beungoh, trok keunoe Widi malam nyoe ék-ék kuseumeubeuet. Pai peuduek pikeran jih. Nyang kubék buet jih hana mato nyang ineuk peugah. Cukôp hék ka imita moto macam modern di ilah daya trok bak ya ikot lotre hai item roh si moto nyan. Putôh asa, keu leubeh masalah treuk gob. Abu i kuta dubna ka Tuhan, barokon Abu neujak seumeubeuet u Langsa teuh ék neuduek moto treb-treb. Salah, Abu geuék moto meuhai bacut. Pakon, sabab jeuet geuduek, jeuet neuék. Nyang beutôi teungku lagée jameun, geujak ngon itangen. Ngon becak geuseutôb moto labi-labi, beuet i Langsa geujak dari Ulée Glé. Dari Ulée Glé neubeurangkat, beuet eunteuk malam jeuem poh 10. Poh padub geubeurangkat dari Ulée Glé, beutrok sigohlom poh 10 u Langsa. Geujak ngon itangen. Lusa droe. Ma ureuëng jak beuet nyoe ho geujak. Nyan kan ya teuh pikeran Abu Lahab. Aci dah teumike beubeutôi that pakon. Nyoe kan bela-bela klub. Lôn sabe kupeugah, kée kan teungku bela klub. Han kutem. Hana bela-bela klub nyoe. Tanyoe klub-klub beriman. Ureuëng Islam tanyoe, ureuëng sayang keu agama geutanyoe. Meunyoe takalon dalam sejarah jameun, Rasulullah Nabi geutanyoe Nabi Muhammad malam Isra Mi'raj, jiôh teungku langét ngon bumoe, euntak ngon uroe nyoe gohlom na ureuëng sipat. Han trok sipat. Allah Taala geuyue jak jemput Nabi Muhammad ngon burak. Kendaraan tercepat yang pernah Allah Taala ciptakan, tidak ada nomor dua. Pakon kendaraan burak geujok lé Allah? Allah lebih tahu seberapa jauh perjalanan Nabi Muhammad dari Mekah menuju Palestin, dari Palestin menuju Sidratul Muntaha. Allah lebih tahu. Ka lheueh geukonsep lé Allah. Jauh sebelum Muhammad hadir, Allah telah mengkonsep semuanya. Nyang peunteng agama beujeulaih, aturan Allah Taala beuteudong. Nyang hana tem peudong, nyan sama dengan akan berhadapan dengan mahkamah Allah. Allah ka geuteusoe-soe ureuëng nyan. Hamba droeneuh mandum. Watée Jibril neujak intat Nabi Muhammad ngon burak, tanyoe ka lheueh tateupeue dalam sejarah, kon tapeugah bah Isra Mi'raj, tapeugah bantuan Allah kepada hamba yang membela agama. Meunyoe Nabi cit hana tapeugah membela, Nabi adalah orang yang memperkenalkan agama. Ngon peue geujak Rasulullah? Ngon burak. Peue teuma geujak cok sampai meuhai that kendaraan. Geujak cok seumayang. Seumbahyang siuroe simalam limong watée geujak cok lé Nabi, geujok lé Allah. Ngon peue geujak cok? Ngon burak. Binatang yang larinya, yang terbangnya melebihi daripada kecepatan kilat. Barkun namanya. Kilat dalam bahasa lain. Tiga blé tembus perjalanan. Maka biasa tu. Lé gurée-gurée geutanyoe uroe nyoe, gobnyan geucok ata nyan kan keu fasilitas geuh. Geujak peuingat ureuëng seumayang. Geujak peubeutôi ureuëng ibadat. Gobnyan wajéb geutanggong iéleumé, tanggong jaweueb iéleumé deungon Allah. Han trok neujak, bak Allah geupeugah, "Kiban kujak, ya Allah, jiôh that. Neubantu lôn, ya Allah Taala, han trok lôn jak. Kiban cara lôn jak, mudahkan urusan lôn, wahai Allah, untuk lôn peutrok iéleumé nyang Droeneuh peurintahkan keupada kamoe nyoe nyang ama agama ngon agama Droeneuh." Maka Allah Taala neupeumudah, hana mantong droe geujak jok mantong gob. Hana mantong gob ijok mantong ureuëng laén, ipeupinjam ataupun na geubi péng gobnyan di Allah Taala mudah raseuki geuh. Hana geubloe ata droe jeuet geurental. Geubeudôh geujak dakwah, geujak sampaikan agama. Murah Teungku meunyoe Innova nyan. Murah that meunyoe andai kata geuék putra nan ni. Alphard nyan murah. Bila tabandeng deungon tugas, Rasulullah burak geujok lé Allah. Nyang cocok keu ulama-ulama nyoe burak geubi sapo-sapo. Tapi han jeuet burak nyan datang di Muhammad tau. Peugah that bék bangai that pikiran, yue jak uji nyan aku peucarông. Nyoe berigen ku ikém. Pakon gura-gura that trok WA. Apa yang ada di pikiranmu, wahai hamba Allah? Apa yang terjadi dengan cara pola pikirmu? Kenapa kamu begitu tersakiti dengan apa yang engkau lihat hari ini? Makanya, meunyoe tanyoe kuéh, nan teuh ureuëng kuéh, bak jih hai bi gob bi bungéh, nyang kuéh. Nyang geukheun ureuëng dengki ureuëng kuéh, bak jih hai bi gob bi bungéh. Kiban phom ya? Idroeneuh neucok péng langkéh neujok keu lôn. Lé ureuëng nyan ikheun, "Keupeue kabi keu gobnyan? Man keu soe kubi keu kah?" Kah hana kabi keu kèe, bék kabi keu jih. Man kiban cara seumiké jih. Ata geutanyoe taneuk jok keu ureuëng, han jeuet. Göt taboh daripada tajok keu jih. Na paléh ureuëng. Nyang idroeneuh biya ka lagèe ka nonton beuet gob. Beuet milenial, meunoe jih. Ha, nyan hadih baru. Ha, nyan bék salah treuk, nyang ka salah ya biya teumeunak-teumeunak nyan kan hadih. Nyan berarti kan payah kuterjemahkan lom, kan? Makna hadis teungku pembicaraan. Hadis itu bahasa Arab. Meunyoe bahasa tanyoe peugah-peugah, na peugah deungon buet, na peugah ngon babah. Meunan lah kira-kira. Nyoe nyang geutanyoe peubuet nyoe. Ha, nyoe mungkin meunyoe tatanyong bak po kidai kupi, meunyoe tatanyong bak po kidai kupi, i gobnyan ka na cit bacut-bacut berita-berita miring. Ka pulan, ka pulen, ka meunoe, ka meudeh keupada panitia, nyoe bersabar. Insya Allah Taala normal hana peue-peue. Maka nibak malam nyoe kamoe berterima kasih banyak kepada Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, dan mungkin di antara geutanyoe nyoe, peue keuh nyang teuh geuduek hana lôn teupeue, na berita bunoe bak lôn, na geu-WA daripada ureuëng Polres, daripada utusan Ha, Bapak Kapolres, peue keu Kasat nyang trok ataupun Wakasat hana lôn teupeue, bunoe meugreb neupeugah, keunoe, Abiya jadi nggak pengajian di Dubai? Insya Allah jadi. Kalau nggak ada halangan apa-apa, insya Allah nanti malam juga kami merapat. Ha, peue na trok beujak peue hana, kamoe hanya bisa mengucap terima kasih. Terima kasih kepada Bapak Dandim ataupun yang telah mewakilinya, kepada Bapak Camat ataupun yang mewakili, Bapak Kapolsek, hadir droe nibak malam nyoe beserta anggota, dan kepada segenap para perangkat desa, para perangkat pemuda, dan umumnya kepada mandum masyarakat yang berhadir nibak malam nyoe. Lôn ulangi sekali lagi, marhaban ya ibadallah, li wasiati Rasulillah. Selamat datang, wahai hamba Allah. Kita hadir pada malam hari ini bukan karena siapa-siapa, tetapi hanya semata-mata kehadiran kita disebabkan kita merindui Baginda Nabi Muhammad, kita ingin menerima wasiat daripada Baginda Nabi Muhammad. Terima kasih kepada para tamu undangan yang ka berhadir, baik nyang na inoe di Idi ataupun di luwa Idi. Selamat menikmati secangkir kopi pahit nyang kamoe sediakan. Bèk neukheun-kheun teupeue, sabab ka lheueh na pengumuman bunoe, meunyoe kopi hitam pri, espresso bayeue. Tinggai droe-droe kopi hitam teuh kuyue buet. Ya, kuyue bayeue. Ha, gata nyang meunoe. Droe Nabi Abu iya, droe kopi hitam dong. Sama kopi hitam nyang laén. Ha, hana leubeh-leubeh. Artinya kon han jeuet. Jeuet, yang ingin menginfak, maka silahkan, ha, neuinfak. Raseuki droe seala kadar lagèe neupeugah bunoe, nyan kon keu lôn. Lôn ka lôn peugah, meunyoe neujok seudeukah keu lôn, hana kujak lé. Kalau seandainya ada celengan ataupun ada donasi yang geujok lé para hadirin ataupun anggota majelis, geujak peusapat bacut-bacut sapo, neujak jok keu minyeuk moto lôn, hana payah. Meunyoe bit neupaksa neujok, lôn hana kujak lé. Hana jak dengan cara nyang lagèe nyoe. Meunyoe jak, jak jieb kupi lôn jak. Pakon? Lôn hana kujak upah nyoe buet. Dan bahkan secara pribadi, Abu di Mudi, watèe jameun-jameun lôn ban-ban lôn woe dari Mudi, mantong jak-jak woe. Ha, dari Jeunieb, dari Samalanga woe u Jeunieb. Óh lheueh balek lom u dayah. Abu na amanah. Bèk meuurusan ngon seudeukah majlis. Tugaih droe keu jak seumeubeuet, raseuki tanyoe geubri lé Allah. Meunyoe teukeudi na céléng nyang meuputa dalam meulasah untuk keu gurèe seumeubeuet, ka geupeusapat bèk tham nyan seudeukah gob. Tapi lheueh geujok, ata nyan pula. Meunyoe han geutem pula, mita céléng, keubah inan bak gampông nyan, singoh watèe ka pré beuet, kadang-kadang puasa ureueng gampông biasa pré beuet, nyan péng nyan akan tabuka céléng, takalon dubna meurumpok, nyang han sép tamita palaén bacut sapat, tabagi keu ureueng gasien jeuet geujak bloe eungkôt-eungkôt sie meusiteungoh kilo, tajok keu aneuk yatim nyang na inan dalam gampông nyan. Na ka deungoe neukheun lé Abu? Na, Abu. Maka ata nyan lôn peujak. Ha, buet santôn-santôn aneuk yatim lam gampông, nyoe ilôn kon ata galak droe. Nyang peurtama peurintah agama, nyang keudua nyan doktrin daripada Abu di Mudi, watèe lôn mantong di Mudi. Péng nyang na bak majlis taklim watèe bak seumeubeuet-seumeubeuet i meulasah ataupun beuet majlis beurangkapat-beurangkapat, ha, di Jeunieb, di Palimbang, di Pandrah, nyan péng nyan tagunakan untuk keumaslahatan umat nyang na bak teumpat beuet nyan. Pajan barô lôn cok seudeukah nyan, lôn puwoe. Sajan lôn, watèe ka teudong Rohul Mudi. Watèe ka teudong Rohul Mudi, kareuna ka na aneuk miet nyoe sidroe dua, bahkan mayoritas jih aneuk yatim, na ureueng droe nyang ka trok-trok u dayah, ka lheueh neukalon padum droe awak nyoe, walaupun na ureueng peugah 12 droe. Ha, kali 14. Ha, 12 kali 14. Ha. Nyoe uroe nyoe kon 12 kali 14 lé. 12 kali 50. Padum ma biya, ilôn hana tamat SD. Ha, ci neukali-kali ju ngapi padum iduek. Ha, 12 kali 50 lé padum reutôh iduek hana gob dudu. Ha, biasa nyan. Ha, lagèe tapeugah bunoe. Pakon? Hana nyaman ni. Nyang gèt aneuk yatim nyan beumaté. Jadi ureuëng gasien nyan bubek na ureuëng ngieng. Itu adalah utusan-utusan daripada nyang neukeuheundaki lé Allah. Tameudoa bak Allah. Nah, bék sabe-sabe lagée nyan pih Allah Taala geubri keupada ureuëng nyan, kan tiep protes Allah. Semoga Allah Taala membuka pintu bagi semuanya. Ha, pintu kebaikan. Meunan cit ureuëng droeneuh. Lagée neupeugah bunoe, nyoe kon peumaksaan, kon permintaan, teukeudi droeneuh. Neuneuk meuseudeukah mukabalah, ureuëng nyoe ka neumeuseudeukah ala kadar. Nyoe kon geubayeue seudeukah. Sama dengan na neujok, dub nyang neujok. Ubé-bé ikhlas nyoe. Meunyo na, meunyo hana pih hana peue-peue. Sabab hana pakat kuteb seudeukah. Idroeneuh neuneuk meuseudeukah bak soe neujok, hana payah neujok po nyoe, hana payah neujok po jih. Neupeuduek aju yup glah kupi ataupun neupeuduek lam cupé ataupun neupasoe lam glah, eunteuk geupeusapat lé panitia, ata nyan hana meurusan ngon lôn. Ho tamé, itanyoe uroe raya teungku ikeue nyoe. Nyoe hana treb lé uroe raya. Leubeh kureueng, kureueng leubeh, daerah 20 uroe treuk meunyo na treuk. Geupeugah tanggai 20 kureueng uroe raya. Aléh nyoe, aléh hom lôn hana lôn ngieng kalender. Uroe nyoe tanggai 11. Ha, hana treb lé berarti ka uroe raya. Nyan ata nyan sangat bermanfaat bagi orang yang sangat membutuhkan. Ha, nyan urusan ureuëng nyoe ngon treuk. Ha, urusan ureuëng nyoe, meunyoe geujak jok keu aneuk miet nyoe, geujok keu ureuëng gasien, urusan ureuëng nyoe, meunyoe hana geujok, geukubah meuseue ilée untuk kemaslahatan beuet ke depan, nyan terserah hak bagi panitia. Ha, nyang jelas nyan kon keu panitia, kon keu yum kupi, kon. Ha, semoga bisa dipahami. Keupeue neujak peugah nyan, Nabi, ya? Biar jelas, bék timbul fitnah. Dan di ureuëng nyang geuneuk fitnah, meunyoe bit geuneuk fitnah, berarti murni di atas fitnah. Nyoe ureuëng droen leubeh teupeue. Makanya bék neuiem. Watée na ureuëng komen macam-macam, bék rugoe na HP, bék neupeulewat. Neujelaskan, neuundang, apabila peureulée neutanyong, "Pai duek jih?" Meunyoe han trok iwoe keunoe, takirém tiket. Hana masalah, donasi nyoe takirém tiket keu jih. Kadang pép-pép nyang gara-gara stres hana ngon iwoe. Ha, ka meunan. Bék gadôh tameupaké hana mupeue urusan, taulang lom ata bunoe, tafarraqu, saling bercerai-berai, wakhtalafu, saling menyalahkan, padahal aturan sudah jelas dalam aturan Allah. Peue balasan Allah Taala? "Wa ulaika lahum azabun azim." Allah Taala akan membalaskan mereka dengan azab yang berat. Toh azab yang berat? Uroe kiamat Allah nyang teupeue, lam donya pih tanyoe hana teutoh, tapi azab nyang geupeutakjil lé Allah, azab yang dipercepat kepada makhluk dalam dunia, setelah kita berbuat kesalahan, Allah tidak memberi kesempatan bagi kita untuk bertobat. Han teulah, teulah tapeubuet maksiat. Nyan azab, Bu. Lheueh tapeubuet desya, hana taseumayang, tameupaké, tafitnah ureuëng. Hana teulah, teulah tapeubuet nyan. Nyan azab. Lheueh talewati kebaikan, hana penyesalan bagi geutanyoe. Engkau tidak merasa takut dengan dosa yang telah kamu lakukan, dan engkau tidak merasa terbebani dengan kebaikan yang engkau lewatkan. Maka, sadarilah, azab Allah sedang berjalan dalam hidupmu. Dan dengan kesalahan-kesalahan nyan keuh akan neupeusapat di Allah Taala. Geubalah singoh. Nauzubillah, tameudoa bék neubalah. Beuneubri keampunan di Allah kepada geutanyoe bandum, kepada umat Nabi Muhammad di mana pun berada. Siapa pun dia, yang jelas taulang ata bunoe, semua manusia punya kesalahan, tetapi manusia yang baik yang mau mengakui terhadap kejahatan yang telah dilakukan. Ha, dai tanyoe bék taponih-ponih pih. Hana göt ponih-ponih nyan. Leubeh-leubeh tatujukan kepada orang-orang tertentu. Allah menerima taubat siapa pun. Kenapa kita merasa tak nyaman dengan orang-orang yang ingin bertobat? Masalah peue trok bak até ngon hana, tanyoe hana hak huköm. Beugöt, tanyoe han tatu'oh asoe até gob. Ka. Pengajian geutanyoe malam nyoe berkaitan dengan suasana yang akan geutanyoe hadapi. Tema nyang neubri keu lôn malam nyoe, kelebihan ataupun kemuliaan bulan Zulhijjah dan kemuliaan hari raya Idul Adha. Berbicara uroe raya Idul Adha, uroe raya nyoe gohlom trok. Berarti geutanyoe dalam perjalanan menuju dalam Idul Adha. Buleuen nyang sedang geutanyoe jalani nyoe, tameudoa bak Allah Taala beuneupeutrok hajat dan cita-cita geutanyoe lé Allah, beumeureumpok geutanyoe deungon malam paling barakah nyan, malam nyang neupeumulia lé Allah keupada geutanyoe umat Nabi Muhammad, salah satunya adalah malam Idul Adha, maknanya beugeubri umu tanyoe lé Allah, beutareumpok kalon uroe raya Idul Adha, beutareumpok peubuet keulebihan-keulebihan nyang na bak buleuen Idul Adha, serta hari nyang mengiringi hari raya, yaitu uroe tasyrik nyang lhée uroe, nyang ata nyan ka lheueh geupeuteuntée lé Allah. Tapi, sigohlom geutanyoe trok dalam buleuen Zulhijjah, nyoe geutanyoe sedang berada dalam buleuen Zulqaidah. Zulqa'dah, meunyoe bahasa Aceh geupeutajam. Nyoe peue buleuen? Buleuen Zulqa'dah. Meunyoe taboh makna nyan Zulqaidah, Zulqa'dah bahasa Arab. Meunyoe taboh terjemahan, peue makna buleuen Zulqa'dah ataupun Zulqaidah? Orang duduk santai. Qaidun, arti qaid adalah duduk. Zulqa'dah adalah orang yang sedang istirahat, orang yang sedang duduk, ataupun orang yang sedang melakukan hal yang tidak biasa dia lakukan. Istirahat daripada pekerjaan, nyan geukheun Zulqa'dah. Meunyoe tatanyong bak ureuëng tuha jameun, nyoe buleuen nyoe kon buleuen Zulqa'dah nan. Ureuëng jameun geuboh nan buleuen nyoe buleuen Beurapét. Nyang meunyoe tatanyong bak ureuëng tuha-tuha, buleuen Beurapét geuba. Pakon geuboh nan buleuen Beurapét? Buleuen diapét lé dua boh uroe raya, geukheun buleuen Beurapét. Buleuen meucupet. Kôb jra ureuëng lam buleuen nyoe. Baroe ban lheueh uroe raya, sibuleuen keumudian uroe raya lom. Linto barô, meunyoe. Calék, brat lom. Nyang keujeuet nyoe gohlom gata turi soe-soe calék nyoe. Ha, gohlom jeulaih, teuka tanyong kiban, ka jadeh. Hom ta-eu ilée. Padahai kon teungoh ipeuleueh, teungoh ipeulewat uroe raya. Ha. Tim hai beuntuk sapeue tan. Teukeudi na ureuëng nyang geuneuk meungon ngon gobnyan, geuneuk keureuja sukarela, geujak gata nyan. Kiban ilée kah na jadeh ka ék nyoe. Ha, bék óh watée ka kucok padé bijéh gob ka peutaba berarti bijéh kah han treuk. Geupeugah nyoe na keunoe tau. Ha, lheueh-lheueh nyoe lah tangieng. Maksud lheueh nyoe, bah lheueh uroe raya ilée. Pakon mak meugai keu. 180 sikilo gét sie. Ha, beutôi-beutôi meucupet. Bahkan meunyoe ureuëng jameun, brat lom. Até geupeuyö ureuëng. Nyoe meunyoe ureuëng meunikah lam buleuen nyoe, na ureuëng jameun geupeugah, "Pajan ka na meunikah?" "Buleuen Zulqa'dah." "Oh, nyan hana meunikah, pakon?" "Buleuen Beurapét." "Meunyoe biet ka meunikah, biet han sah." "Pakon han sah?" "Han sah jeuleumé." Hana geuteupat lom. Trok bak tingkat geupeuyö ureuëng jameun. Geupeugah han sah nikah lam buleuen nyoe. Padahai kon, han sép méuh. Meunyoe biet ipeujadeh, biet-biet meukarat panitia. Man ék nyoe han sah nikah lam buleuen nyoe. Ho peugah. Sah. Ha, lam buleuen Ramadhan sah lam nikah. Pulo lam buleuen nyoe. Dan nyoe buleuen nyoe kan buleuen hana gét. Bulan yang sangat baik. Nyoe buleuen Zulqa'dah, nyoe buleuen gét. 4 bulan, yang ini bulan Allah Ta'ala mengharamkan beberapa hal. Yang paling Allah Ta'ala peuhareuem lam buleuen nyoe adalah peperangan. Zulqa'dah salah satu bulan haram. Buleuen hareuem, hareuem peue? ada larangan-larangan tertentu nyang geutham khusus dalam buleuen nyoe. Geutham lé Allah karena persiapan haji. Na timbul pertanyaan bak geutanyoe, boh ka haji nyan teupo amai lé? Peue amal umat Nabi Muhammad nyan, soe po pekerjaan jak u haji nyan? Melakukan ibadah haji itu tugas umat mana? Maka pahamilah, sebelum Muhammad dilahirkan, sebelum kita diperintahkan untuk melakukan haji, Allah telah mewajibkan haji walaupun dengan aturan nyang na bak watée nyan, dengan cara nyang na bak masa nyan. Dari Nabi Adam hingga ngon nabi-nabi seterusnya, semuanya melakukan ritual ibadah haji. Karena buleuen haji kan lawét nyoe geupeugah lé Allah. Dari phon geupeuna donya lé Allah, buleuen memang 12 buleuen, buleuen nyang terakhir adat jameun buleuen haji cit nan. Walaupun amalan hana saban, tapi yang sama semuanya adalah tawaf. Mengelilingi Ka'bah. Jak u padang Arafah. Nyan mandum na jak anggô. Ada ureuëng-ureuëng jameun, umat-umat awai, semuanya pernah hadir kepada Arafah. Umat-umat awai na geujak bak Jabal Rahmah. Nyang jak bak Jabal Rahmah nyan phon soe? Nabi Adam. Ha. Gunong Kasih Sayang. Nya, Jabal Rahmah nyan, Jabal Kasih Sayang. Pakon geukheun Jabal Kasih Sayang? Geupeugah jameun inan sabab musabab Allah Taala pertemukan kembali Nabi Adam dengan Siti Hawa. Buleuen Zulkaidah adalah bulan persiapan haji. Meunyoe jameun bak masa Nabi, ureuëng han geubi muprang, geuncatan senjata. Terjadi geuncatan senjata dalam buleuen Zulkaidah. Setelah hana lé peperangan, watée ka damé suasana hana lé prang bak watée nyan, orang Mekah memanfaatkan bulan ini untuk melihat dengan ketenangan mana yang belum cukup untuk fasilitas haji. Watée dudoe ka merdeka lah tapeugah. Mekah sudah diamankan. Ka lheueh keujadian Yaumul Fathul Makki, bak masa-masa sahabat, bak masa droe Rasulullah, ureuëng watée ka ramé nyang beriman, ureuëng Mekah bak buleuen Syawal lheueh geumeuuroe raya Idul Fitri, maka ureuëng nyan geukeureuja uroe dan malam untuk geuangkot ié, geuangkot makanan, geupeugét persiapan untuk para tamu-tamu Allah, kepada tamu-tamu nyang geuundang lé Allah melakukan haji. Nyan ié-ié nyang hana nyang jiôh geuputoe keunoe Mekah, geuangkot ngon guda, geuangkot ngon unta, geusimpan bak waduk. Waduk teumpat peunampungan air. Meunyoe uroe nyoe tanyoe na tajak u Mekah, geubri izin lé Allah Taala untuk tapeubuet rukon haji meuseue, ataupun taneuk peubuet lé geutanyoe umrah, maka jak umrah nyan teungku kon sekedar jak melakukan ritual kegiatan rukon umrah. Yang paling hebat daripada perjalanan haji dan umrah, kita belajar daripada pengalaman sejarah supaya tertanam cinta mahabbah kepada Islam, cinta mahabbah kepada Allah, cinta mahabbah geutanyoe kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe tajak dari Mekah, taneuk lewati tanyoe u Padang Arafah, blah rot uneuen geutanyoe rot jalan lintas nyan. Meunyoe na ureuëng peuleumah deuh tangieng, nyang bahwa na waduk besar, meulimpah raya waduk peunampungan air. Pajan geupeugét waduk nyan? Bak masa Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Soe nyang peugét waduk nyan? Peurumoh daripada Umar bin Abdul Aziz. Pane péng? Péng pribadi geuh. Peurumoh gobnyan ureuëng kaya, dermawan, ayah gobnyan saudagar. Ubena keukayaan geuinfak untuk neupeugét waduk. Waduk nyan neuseudiakan untuk peunampungan air bagi para jamaah haji. Pajan geuangkot ié? lam buleuen Syawal. Lam buleuen Zulkaidah, ureuëng Islam ka geurehat, ka geuduek, ka geuteungieng, ka geukalon-kalon, pat nyang hana paih. Ka lheueh geukeureuja sibuleuen, nyang angkot ié, angkot ié, nyang angkot makanan, angkot makanan. Teuh makanan, geumé gandom, geumé nyoe, geumé jéh, geumé boh kurma. Na nyang mé peunginapan, na nyang mampu geumeuseudeukah khemah, geumeuseudeukah khemah, nyang mampu geumeuseudeukah ija limbot, geumeuseudeukah ija limbot. Keu soe geujok? Keupada ureuëng nyang meulakukan ibadah haji dari mana-mana negeri nyang hadir untuk nyang peubuet haji. Di sinan keuh terungkap dalam sejarah nek geutanyoe ureuëng Aceh. Sampai deungon uroe nyoe, nyan inan beujeuet keu peungalaman beuna saboh keuyakinan. Bila seandainya harta yang Allah Ta'ala titipkan telah kita infakkan untuk kemaslahatan agama, Allah akan membalaskan bukan di akhirat sahaja, tetapi Allah juga membalaskan di dunia. Wakaf nek geutanyoe jameun. Nyan peungalaman nek teuh. Pakon nek geutanyoe geujak bloe tanoh di Meukah, nyang uroe nyoe geuboh nan deungon Baitul Asyi. Tanoh nyang bak tanoh nyan geupeudong hotel lé ureuëng idéh Arab geuboh nan Baitul Asyi. Artinya, pembangunan nyan didirikan di ateueh wakaf ureuëng Aceh. Geuwakaf jameun masa Habib Bugak. Gobnyan tinggai nibak idéh. Gobnyan panitia teurimong wakaf. Nek-nek tanyoe nyang jak u haji, na geumé péng, kôb jai-jai geumé péng inoe gampông. Tapi péng nyang ka trok keudéh u tanoh Meukah, meusiribèe teungku han geupuwoe lé u gampông. Ubena péng nyang geumé inoe gampông, lheueh geupeubuet rukon haji ka trok watèe woe, peue mantong nyang na geumé gampông beurupa harta, mandum geukeubah i Meukah. Pakon geukeubah? Kareuna péng nyan ka leubeh mulia daripada teumpat gobnyan geucok. Kareuna teuka trok keunan u nanggroe Meukah nyan, nanggroe Meukah nyan nanggroe suci sebenarnya. Apa saja yang telah masuk ke sana, lebih baik jangan dibawa pulang kembali. Itanyoe kon. Itanyoe kon meunan. Di sini trok deh. Peugah cara, ha? Mé boh seutui nyoe. Sabab ureueng idéh peunan masam babah. Meukalinca hati ureueng idéh. Ya hareukat. Iyo ureueng jameun. Nyoe kemah, ha? Kemah. Ha, tapeugah nyang meunoe. Beda akai. Beda cara teumiki. Ureueng jameun nyang geubloe nyang peureulèe-peureulèe keu ibadat geuh. Ha, kon han jeuet, oh, jeuet. Mai tanyoe ka tamé péng keudéh, hana tawakaf, tabloe laju barang-barang nyang na idéh Meukah. Peue nyang i Meukah, i Meukah i. Ubena péng nyang mé bloe mandum. Meukiban cara tapuwoe, mé habéh puwoe jok ureueng inan. Sabab nyang meukat-meukat inan i Meukah nyan tanyoe hana taturi. Nyang meukat i Meukah, nyang meukat i Madinah hana teusoe, ya. Baik nyang meukat bak toko, meukat bak kaki lima. Nyoe teungoh tapeugah keumuliaan buleuen haji. Berarti watèe peugah haji idéh Meukah. Nyan ya biya ka hana geupeugah lé ata nyan, ka geupeugah awak Meukah gon deungoe babeh lé. Nyan tanyoe mantong i gampông, rencana itu kan jak keudéh cit. Mang gohlom lheueh jalo baju treuk. Ha, teuka lheueh tajak deh, ureueng nyang ka meugah-meugah rencana jak kapai ie. Mai kapai nyan gohlom habéh, gohlom habéh, ilah usaha. Ha, na tatujan tu. Insya Allah Taala, ha. Ha, meunyo Allah Taala geukeuheundaki mudah. Tabloe barang nyan, nyan nyang meukat nyan teungku ureueng droe-droe na. Hana taturi tanyoe meukat nyan peue keu kulét itam, kulét meunoe, kulét meudéh. Nyan ureueng meukat-meukat nyan teungku, nek ureueng nyan jameun, nek ureueng nyan. Ureueng muprang baroe jih. Cot-cot para sahabat dum. Kadang lam kawan ureueng meukat nyan na keuturonan Rasulullah. Habib-habib dum. Ka hana taturi deh. Kadang situcoe Saidina Umar, kadang tucoe Abu Bakar, kadang tucoe Saidina Utsman, kadang-kadang tucoe daripada Khalid bin Walid, Abu Hurairah, Abi Dzar. Kok hebat-hebat ureueng nyan. Nyan nek-nek ureueng nyan jameun ureueng gila-gila, kafé baroe jih ureueng muprang. Ureueng nyan mantong na aneuk tucoe geuh. Kadang-kadang aneuk tucoe geuh nyan geumeukat-meukat. Ha, geumeukat peue nyang rôh. Itanyoe tabloe laju ata nyan, taniet tabantu ureueng nyan. Nyang bahwa nek geuhnyan sangat berjasa deungon keimanan geutanyoe uroe nyoe. Ka, lé peurumoh Umar bin Abdul Aziz telah mewakafkan hartanya kon miliaran dulu. Meunyoe peugét waduk bak watée nyan, meunyoe ubé nan raya, nyan, putra na ni proyek raksasa. Cuman uroe nyoe ata nyan ka tinggai, putra reruntuhan. Ka bukah, nyan batu bata nyan na nyang ka rhot. Teutapi beuntuk jih mantong, sabab nyan ata lam tanoh hareuem. Bak jalan jak dari masjid, jalan jak keunoe u Arafah. Meunyoe teukeudi na neujak, neutanyong bak ureuëng ba. Ataupun neutanyong bak supir moto. Kiban cara tatanyong? Trok udeh tatanyong. Inoe kiban tatanyong supir na teumpat tu. Pak iduek waduk nyan. Itu pak awak nyan. Ibeurah. Tanyong sejarah bak ureuëng nyan. Ka lheueh geuangkot ié putra nyang na ka lheueh geuangkot untuk geuneuk peumulia buleuen haji. Karena yang hadir adalah tamu Allah. Nyan ureuëng nyang peubuet haji nyan tamu Allah Taala. Dalam buleuen Zulkaidah, kan sekedar persiapan untuk jak haji. Ureuëng teungoh geupeugét persiapan untuk geuseumbelih kurban. Nyoe moga di antara geutanyoe nyoe, nyoe tilong nyang hi geutanyoe, na péng bacut-bacut sapo, teuma hana jadeh na kri. Liet ka iduek. Nyoe kali nyoe, nyoe tak peubeuhe droe teuga hanjeuet. Hana trok simayam. Ha, hana trok simayam, simayam sapo tameusuet-suet péng, insya Allah meureumpok leumo ka sah ka keureubeuen. Tadong ju, tujoh-tujoh tasapo leumo. Kana watée mantong. Andai kata Nabi mantong na, sunggoh geutanyoe geudhôt teugeupeuingat. Karena masalah keureubeuen, keu geutanyoe umat sunat sie keureubeuen. Untuk pribadi Nabi, dalam hadis Nabi neupeugah, dan ata nyang tapeugah nyoe na meutuléh dalam kitab Khatib Syarbaini, dalam pendapat Muhammad Ar-Ramli, dalam kitab Nihayah, terjemahkan syarah daripada kitab Minhaj. Peue neupeugah? Neupeugah lé Nabi, sesungguhnya neupeugah, Allah memerintahkan di atasku. Neupeurintah bak lôn lé Allah, umirtu, aku diperintahkan. Allah memerintahkan alayya, di atasku, an-nahra, untuk berkorban. Walaisa alaikum. Tetapi ingat, korban ini, berkurban, menyembelih hewan kurban, Allah hanya memerintahkan kepadaku, tidak bagi kalian. Artinya, keu geutanyoe umat, hana geupeurintah lé Allah Taala, tan-tan peurintah ngon Nabi. Nyang ka jeuet bèk tapeugah tanyoe mangat keudeh jeuet keu Nabi. Nyoe, Nabi leubeh rayeuk tanggong jaweueb daripada geutanyoe. Nyang sunat-sunat bak geutanyoe, bak Nabi wajéb mandum. Nah, geutanyoe nyang na sunah Nabi bak tamah-tamah peurumoh. Nah, ikot sunnah. Ha. Ha? Ikot sunnah. Ha. Bak padi, nyan hana sunnah. Ha. Dia ureueng ibarat tapeugah, ha, asai ka trok malam Jumat, nyan sunnah Nabi. Ha. Bak seumayang tahajud hana sunnah. Ha. Jadi sunnah, sunnah nyang peureulèe-peureulèe droe, sunnah nyan nyang peureulèe-peureulèe droe. Nyan teumasok pelecehan agama. Nyan bahasa pelecehan agama. Anjeun nyan. Ha, sunnah Nabi, artinya sunnatullah, Allah neusunnahkan kepada Rasulullah, neupeugah aturan, makna sunnah ketentuan. Allah Taala bak Nabi geuyue sie keureubeuen. Perintah. Makanya Nabi kok jai keureubeuen. Keu geutanyoe bagi, "Walaisa alaikum," kepada kalian tidak diwajibkan, tapi sunat muakkad. Bahkan dalam hadis Nabi neupeugah, siapa yang diberi kemampuan untuk berkorban, untuk membeli binatang kurban, han tatem bloe nyoe. Han tatem jak mita binatang untuk tasie keureubeuen, mampu, mampu teuh. Kon han mampu, mampu. Han tatem sie. Meunyoe sidroe teuh hana mampu, tapi meunyoe tameuripèe-ripèe mampu, han tatem. Peue neujaweueb lé Rasulullah? Kiban hi ya Rasulullah, Teukeudi na ureuëng dalam donya nyoe umat droeneuh, ijih na keumampuan keu isie keureubeuen, tapi han item sie. Nyan kiban pandangan droen keupada ureuëng nyan? Meunyoe na lôn lam kawan ureuëng nyan, ibeudôh ureuëng nyan, ijak bak geutanyoe, seudangkan geutanyoe teungoh taseumayang, lôn yue teubiet, Nabi peugah. "Fala yuqarribu masjidi." Jangan dia mendekati tempat kita. Artinya Nabi benci kepada ureuëng bakhil. Dikarenakan hewan kurban nyan kon bak geutanyoe mantong teungku geupeurintahkan lé Allah. Dari masa Nabi Adam sampai trok bak geutanyoe uroe nyoe, keureubeuen mandum umat geupeurintahkan lé Allah. Meunyoe silsilah keureubeuen, geutanyoe sebagaimana nyang ka tadeungoe, nyang pertama terangkat dalam sejarah kurban adalah penyembelihan yang dilakukan oleh Nabi Allah Ibrahim. Nabi Ibrahim nyang neupeugah sejarah dalam Al-Quran. Tapi, nyang selain daripada kejadian yang dilakukan oleh Nabi Ibrahim, na ayat nyang sifat jih umum, nyang neupeugah lé Allah Taala dalam beberapa ayat, termasuk dalam pokok surat Al-Hajj, bak surat yang geuberitakan tentang masalah haji. Allah memberi pemahaman, Allah memberi peringatan. Sesungguhnya masalah penyembelihan hewan kurban bukan kalian saja, wahai umat Muhammad. Umat sebelum kalian juga mereka telah menyembelihkan minal bahimah, daripada binatang-binatang ternak mereka. Mandum teungku ka lheueh sie keureubeuen. Nabi Ibrahim neusie keureubeuen jameun. Meunyoe taulang sejarah bacut, kejadian bak beungoh, ya, nyang geuyue sie keureubeuen nyan, Nabi Ibrahim phon geumeudoa bak Allah. Ya Allah, ya Rabbi, neubi, ya Allah, keuturonan keu lôn, lôn nyoe ka tuha, ya Allah. Hana soe lanjutkan peujuangan nyoe. Lôn mohon bak Droen, ya Allah, neubi aneuk keu lôn, neubi keuturonan keu lôn. Neuteurimong lé Allah doa Nabi Ibrahim. Óh watée Allah Taala ka neuneuk jok peumintaan Nabi Ibrahim, neutanyong lé Allah meulalui malaikat Jibril. Jitanyong siat bak Ibrahim, "Keupeue jih aneuk nyan?" Neujaweueb lé Nabi Ibrahim, "Supaya aku lebih mencintai dirimu, ya Allah. Berikan kepadaku wasilah apapun itu. Tetapi nyang lôn lakée bak Droen, ya Allah, neubi aneuk miet keu lôn. Nyan aneuk nyan, ya Allah, akan aku jadikan sebagai modal tambahan untuk aku lebih cinta, lebih dekat kepadamu." Beutôi? Beutôi. Ka beureh. Neubi keuturonan. Man pakon geuyue sie? Keujadian yue sie. Sehingga meunyoe dalam sejarah Nabi Ibrahim na neuk meulumpoe meuturot-turot. Ha. Neuk meulumpoe meuturot-turot nyang bahwa Allah Taala memerintahkan untuk penyembelihan, melakukan penyembelihan. Ubena binatang nyang na bak Nabi Ibrahim kubiri neusie, dudoe hana sie nyan. Malam singoh deuh lom. Peurintah gobnyan dalam ru'yah gobnyan, peurintah keupada gobnyan geuyue sie kurban. Neusie ubena unta, ubena binatang neusie. Rupanya kon cit, mantong deuh. Óh watée mantong deuh, nyan keuh bak uroe Arafah. Nah, meunyoe ureuëng uroe nyoe, ureuëng jak wukuf, ureuëng jak duek u padang Arafah, yaitu uroe keu-9. Geukheun Arafah karena telah maklum. Ilikot nyan tarwiyah. Keu ureuëng nyang ka jak u haji, Arafah hana geuyue puasa, karena ureuëng nyan na amal nyang laén. Lé geutanyoe nyang tinggai gampông, neuyue puasa bak uroe tarwiyah, neuyue puasa uroe Arafah. Artinya, uroe keu-8, uroe 10. Meunyoe uroe nyoe geukheun, mak meugang ubeuet, mak meugang rayeuk, siapapun kita daripada umat Nabi Muhammad, Allah dalam syariat Nabi Muhammad, perintah Allah, tanyoe geuyue puasa. Puasa nyang tanyoe lakukan Meunyoe tapeubandeng deungon amalan nyang geulakukan lé Nabi Ibrahim, geusie keureubeuen meuribée boh. Mantong le tanyoe puasa. Ha, sabab Allah Taala ka geuneuk peuleubeh umat Nabi Muhammad di ateueh umat-umat laén. Bahkan trok bak tingkat ngon nabi-nabi, ngon nabi-nabi mantong. Tapi nyoe bék reuncana tanyoe tapeugah hayeue tanyoe ngon Nabi Adam. Bék reuncana peugah hayeue tanyoe ngon Nabi Ibrahim. Kelebihan amal ibadah daripada umat Nabi Muhammad menyamai ibadah para nabi-nabi, bahkan para rasul-rasul. Trok bak tingkat Nabi Ibrahim nyan dubnan le geumeuseudeukah. Beutôi-beutôi geumeuseudeukah Nabi Ibrahim. Hana terikat gobnyan ngon hareuta mubeuk. Soe nyang lakée geujok bandum. Hana meuikat lagée nyan. Na, geugantoe laén lé Allah Taala geujok lom. Bak saboh uroe geutanyong lé Nabi Ibrahim, "Ya Allah, nyoe dubnoe lôn keumeuseudeukah. Na hi kah? Na awak laén, ya Allah, nyang jimeuseudeukah lagée lôn meuseudeukah daripada ureuëng nyang leubeh awai bak lôn? Ataupun na ureuëng laén, ya Allah, nyang ineuk meuseudeukah bak umat-umat droeneuh ukeue? Soe leubeh le seudeukah lôn ngon awak nyan ukeue nyang akan jimeuseudeukah, ya Allah?" Sabab Nabi Ibrahim geuteumanyong meunan, gobnyan geuteupeue, lheueh gobnyan akan na ureuëng laén. Allah Taala geutanyong bak Allah. Allah Taala cit ka neuteupeue. Neujaweueb lé Allah Taala, "Ibrahim, hana seubeurapa seudeukah droe keuh nyan. Nyan dubnan droe keuh ka meuseudeukah uroe malam, tapi beukateupeue, wahai Ibrahim, seudeukah umat lôn, seudeukah hamba lôn daripada umat keukasih lôn pada akhir zaman, walaupun dia bersedekah hanya sebiji gandum, sebiji syair, lebih banyak pahalanya dibandingkan dengan sedekah gata meuribée boh unta." Dua rakaat awak nyoe seumahyang bak akhé zameun singoh bak umat lôn, dua boh rakaat seumayang sunat ipeubuet lé umat lôn, han akan menyamai dengan ibadah yang dilakukan oleh siapa pun nyang na seugolom umat Muhammad. Weueh keu Nabi Ibrahim. Putra geukheun lé Nabi Ibrahim dudoe. Meunyoe lagée nyan droeneuh ya Allah neuneuk balah keupada umat Muhammad, jadikan daku ya Allah, berikan kepadaku usia yang panjang, neubri keu lôn ya Allah Taala usia nyang beutreb, lôn beuleurumpok mudeb bak masa Muhammad, saya ingin bersedekah kepada umat Muhammad, supaya pahala lôn ngat jai ya Allah. Neupeupanyang umu lôn, lôn beujeuet keu umat Muhammad. Lôn keuneuk meuseudeukah keu umat Muhammad singoh. Neujaweueb lé Allah Taala, "Oh, nyan hana mungken, Ibrahim. Treb that deungon. Na ka tujan nikah droe nyan? Pajan? Hana ka tujan." Meukiban ya Allah. Meunoe mantong. Idroe lagée droe kaju. Meupakat meunan awaknyan ya Allah. Nyan bonus. Karena mereka orang terakhir. Yang tinggal pada waktu itu adalah manusia yang Aku hadirkan pada akhir zaman. Pajan ilée geukira akhé zameun? Lahé Nabi Muhammad nyan ka akhé zameun. Mana ci bayang ka 1400 thon leubeh. Memang sikat keuneuk kiamat. Ureuëng adoe geupeugah-peugah, pajan ilée geukheun akhé zameun? Akhé zameun, permulaan akhir zaman. Lahir Nabi Muhammad ke dunia, zaman sudah divonis berakhir. Meunyoe lampu bak jalan, ka lampu kunéng, tinggai u lampu mirah. Dudoe geupeugah, "Meunyoe meunan ya Allah, neubri keu lôn keukuatan untuk lôn keubah saboh beunda mantong, walaupun itu kecil ya Allah, bri rumpok rasa seudeukah lôn nyan. Lôn niet ya Allah, seudeukah nyan beujeuet keupada, bri rumpok rasa lé umat Nabi Muhammad. Nyan seudeukah lôn ya Allah. Cara na bak droeneuh. Putra lôn peugét lam donya nyoe ya Allah, deungon kudrah iradah droeneuh neubantu lôn, beujeuet lôn peuduek sesuatu dalam donya nyoe nyang na manfaat, beujeuet icok faedah, beujeuet keu seudeukah lôn keu umat Nabi Muhammad, walaupun lôn hana lé bak watée nyan." Oh, meunyoe meunan ka tanyong, meunyoe meunan ka lakée na geuba lé Allah. Putra ya Allah, geuyue treun lah malaikat Jibril. Neuyue treun malaikat Jibril lé Allah Taala dalam donya nyoe, geuyue peutreun tupông saboh reugam. Tupông nyang na dalam syeuruga. Neucok tupông nyan lé malaikat Jibril, neupeutreun keunoe u donya. Neutanyong lé Jibril, "Ho lôn mé tupông nyoe, ya Allah?" "Jok bak Ibrahim." "Lé lôn jok ho imé, ya Allah?" "Kajok ju ilée." Ha, meunyo ka trok eunteuk tapeugah lom. Ka lheueh trok, meureumpok ngon Nabi Ibrahim. Idroen putra nan lakée bak Allah Taala, "Hai le peue lakée?" Ka nyang ban lakée peue? "Ilôn lakée bak Allah Taala beujeuet beuna sesuatu nyang jeuet lôn keubah keu umat Muhammad. Ha, lôn keuneuk meuseudeukah keu awaknyan." Neupeugah lé Jibril, "Nyoe pat neujok lé Allah Taala. Neuyue cok, neuyue peutreun, neuyue jok keu droe." Putra nyan, ata neujok lé Allah. Ban geukalon lé Nabi Ibrahim tupông, seumacam tupông. Geutanyong lé Nabi Ibrahim, "Ho kumé man tupông nyoe ilôn?" Ha, berdasarkan wahyu, ha, neuarahkan lé Allah, geupeugah bak Jibril, "Neuyue ék ateueh bukét nyang manyang, nyang na bak watée nyan." Neubeudoh Nabi Ibrahim neuék ateueh bukét nyan. Trok ateueh bukét, neutanyong lé Ibrahim, "Peue lôn peubuet?" "Wahai Ibrahim, buka telapak tanganmu, tiup tepung itu ke arah lautan." Geubeudôh Nabi Ibrahim, geubuka paleuet, geutarek nafah, geupruh treuk. Watée geupruh, tiba-tiba trok angén laén disambot tupông nyan, meusambong ngon nafah Nabi Ibrahim, cok tupông nyan deuh. Nyang geukalon lé Nabi Ibrahim, ipo keudéh u barôh, rhot u laôt. Watée rhot u laôt, disinan kheueh uroe nyoe jeuet hira. Ôn tanyong bak lôn, "Man Nabi ya, sigohlom rhot tupông nyan jameun tabeuet?" Nyan hana muphom lé. Nyan ilôn kupeugah nyang kuteupeu-teupeu keudroe, kubék na tanyong ata hana kuteupeu bah. Nyang hana teupeu hana cit. Iya kadang ka maté. Cuman untuk jeuet keu sira geupeugah inan sabab musabab. Andai kata jameun ka na sira, berarti Nabi Ibrahim na geukeubah beunda geuh dalam laôt, ata geujok lé Allah. Tanyoe tapeugét sira uroe nyoe, jeuet jih dari ié laôt. Meunyoe ié laôt nyan memang awai masen, tupông nyan uroe nyoe ka meulawok-lawok ngon ié. Na ta Nabi Ibrahim bak geutanyoe uroe nyoe. Wajarlah até tameuseulaweuet, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim." Mangka Nabi laén hana geuyue goe, nyan geuikot lagée nyang na dalam Al-Qur'an. Allah telah mengangkat marharkat, martabat, selawat sejahtera, rahmat sejahtera kepada Ibrahim dan keluarganya. Nyan dalam sembahyang, ha, sehingga geutanyoe geuikot lagée nyang na dalam Al-Qur'an. Kon hanjeuet tameuseulaweuet keu nabi laén. Meunyoe takalon dalam kitab Dalail Khairat, keu nabi laén juga na seulaweuet duek. Ha, nyan bah tapeugah bak watée laén keupeue meucéh seulaweuet nyan dalam seumayang. Nyan na pembahasan droe. Ka, Nabi Ibrahim itu adalah manusia yang banyak bersedekah. Termasuk sedekah geuh nyan uroe nyoe tarasa lé geutanyoe. Man keu masalah sie keureubeuen beugét. Bak saboh uroe, Nabi Ibrahim watée neukalon Nabi Ismail, gobnyan seunang luar biasa. Gram neuh. Watée neukalon aneuk, watée neukalon Nabi Ismail roh mantong manyak-manyak nyan. Ui, kheun lé awak lawét nyoe, geumoh ikheun. Geumoh putra ikheun. Angku jeuet kheun keu aku salah. Hantom takheun ata nyang bawa tu. Ha, meuri dah hana sikula tu. Gram geuh. Roh geucutiet-cutiet seunang luar biasa. Sehingga bak lalée geumeu'en-meu'en ngon aneuk. Até Nabi Ibrahim kon lalée, teutapi na nilai kureueng ingat keu Allah. Nyang bak lalée ngon aneuk. Neutegur lé Allah Taala. "Hai Ibrahim, uroe nyan kapeugah kalakée aneuk. Tujuan droe keuh kalakée aneuk bak lôn kalakée keuturonan, supaya idroe keuh kaneuk peugét aneuk nyan beuleubeh toe droe keuh ngon lôn. Nyoe ka laén keujadian goe, gara-gara na aneuk keuh nyoe ka kaneuk tuwoe keuh keu lôn goe, ka kaneuk peutuwoe droe keuh keu lôn, nyang ka brat that lalée ka goe, ka seunang that ngon jih goe, ka lagée hana seunang keu lé ngon lôn." Geuklik Nabi Ibrahim ubé raya, tapi nyan ka keujadian. Man kiban cara, ya Allah, ya? Hana cara, sie aneuk kah. Nyan kan bak Nabi Ibrahim tok geupeugah meunan ngu. Nabi Musa neutegur lé Allah, neupeuingat, "Wahai Musa, manusia yang ada di dunia itu hamba-Ku. Aku izinkan engkau mengambil siapa saja menjadi sahabatmu. Jadikan mereka saudaramu. Jadikan mereka sebagai sahabatmu. Tapi ingat, wahai Musa, jangan sekali-kali engkau bersahabat dengan mereka kalau persahabatanmu dapat memisah hubunganmu denganku, neupeugah lé Allah. Kameungon ngon beurangkasoe jeuet, nyang bék lheueh kameungon ngon jih beungéh ngon lôn beuh. Bék gara-gara kameungon ngon jih tuwoe keu lôn beuh. Nyoe kupeuingat, beurangkasoe jeuet kacok keu ngon, tapi bék kameungon ngon gara-gara kameungon ngon jih droe keupaki ngon lôn. Nyan peulajaran keu geutanyoe malam nyoe beuh, tanyoe beurangkasoe jeuet meungon. Jeuet piléh dara barô beurangkasoe, jeuet piléh lakoe beurangkari, jeuet piléh mitra bisnis geutanyoe galak-galak geutanyoe. Tapi ingat, jangan jadikan apa yang ada pada kita sekarang untuk terhalang kita mendapati ridha Allah. Nyoe neutimang-timang, ilôn kutimang keu droe, droeneuh timang keu droeneuh. Sabab udeb droeneuh, udeb droeneuh, udeb lôn, udeb lôn. Han sama udeb dua teuh. Neucingieng bang aduen meutuwah, neucikalon hai syedara meutuwah, neucikalon hai mak meutuwah, droeneuh uroe nyoe nyang kana aneuk miet, alhamdulillah. Na geutanyoe nyang kana harta, alhamdulillah. Na geutanyoe nyang ka geujok fasilitas barangkapeue lé Allah Taala bacut sapeue, alhamdulillah. Na nyang geujok ngon geutanyoe lé Allah Taala, alhamdulillah. Cikalon siat, nyan nyang kana bak geutanyoe uroe nyoe. Watée tajak jameun sidroe watée hana sapeue na. Uroe nyoe ka geujok lé Allah Taala karena geutanyoe ka talakée. Adakah dengan apa yang kita miliki sekarang ada nampak hubungan kita retak dengan Allah? Meunyoe na di antara nyang kana bak geutanyoe, nyang ka meuri reuloh hubungan geutanyoe dengan Allah, kubah ata nyan daripada geukubah lé Allah Taala lam nuraka nyan. Artinya, jangan engkau ambil apapun dalam dunia. Kalau seandainya setelah engkau mengambil barang itu, engkau tidak lagi mendapatkan restu ridha Allah kepadamu. Tapeuroh bak ata geutanyoe, nyang ata droe dalam syariat droe, nyan ata Nabi Musa baroe jih. Allah Taala ka lheueh geupeuingat Nabi Musa, bék kameungon ngon ngon, nyang ngon nyan reuloh hubungan kah ngon lôn. Lheueh tameungon ngon jih tanyoe ka beu-o taseumayang. Lheueh tameungon ngon jih tanyoe ka rhot dalam desya. Lheueh tameungon ngon jih tanyoe ka tapeubuet-buet nyang kon-kon nyang hana geugalak lé Allah. Sigohlom tameungon ngon jih hana buet nyan. Nyan ngon nyan peunyakét, kubah. Tapi bék meupaké. Lakée mohon bak Allah Taala, "Ya Allah Taala, neubantu ulôn, ya Allah." La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. La haula an maksiatillah wala quwata ala taatillah. Siapapun kita tidak akan pernah mampu lari daripada maksiat, dan siapapun kita tidak akan pernah bisa mendekatkan diri kepada perbuatan taat, kecuali menjauhkan diri daripada buat maksiat, mendekatkan diri kepada Allah, kecuali kedua-duanya itu mesti ada bantuan Allah, lakée bantu bak Allah. Nyang itu nyang bék bak gara-gara tameungon-meungon nyoe, tamong lam nuraka dan geugat bék. Gah na ngon. Gét gasien daripada uroe kiamat jeuet keu asoe nuraka. Keupeue kaya that meunyoe uroe kiamat ipajoh lé apui nuraka? Gét gasien. Sabab gasien nyan pih tanyoe hana hina-hina teuthai. Bék yo di tanyoe jeuet keu ureuëng gasien nyan. Ureuëng gasien nyan geupeumulia lé Allah. Na keumuliaan droe geuh. Ureuëng kaya tamong syeuruga, ureuëng gasien tamong cit. Ureuëng kaya geutamong syeuruga deungon geusyukur nikmat, ureuëng gasien geutamong syeuruga ngon geusaba. Iya, tanyoe bangka hana péng, tanyoe bangka hana keukayaan. Hai tahadapi kehidupan nyang kekurangan. Keuneuk buet lé geutanyoe terjun bebas menuju dalam kemaksiatan. Hana hayeue ureuëng kaya sehingga hina that ureuëng gasien. Karena ipeugah-peugah lé awaknyan, "Dengan kaya engkau tidak akan pernah bisa menguasai semuanya." Sabab tanyoe teuka keuneuk maté, teuka maté teungoh, hana yum harta. Harta itu tidak bisa engkau membeli nyawa. Dengan harta itu engkau tidak bisa memiliki apapun. Karena rezeki paling rendah dalam dunia nyoe péng. Harta itu rezeki paling rendah nilainya. Sehat paling tinggi. Aneuk nyang saleh nyan harta terbaik. Harta nyang paling baik aneuk nyang saleh. Harta nyang paling mahal mendapati ridha Allah. Harta ramé that ureuëng kaya jeuet keu hina gara-gara péng. Gara-gara harta, gara-gara pangkat, gara-gara jabatan. Artinya kemewahan duniawi lah. Hana hayeue adanya. Meunyoe salah tagunakan, bahkan nyan akan menjadi bumerang bagi geutanyoe. Seubeutôi jih dalam donya nyoe, ureuëng kaya ngon ureuëng gasien sama. Na ureuëng kok kaya, dan sidroe treuk ureuëng kok gasien. Na beda ureuëng kaya ngon ureuëng gasien? Hana, saban. Meunurot lôn kheun saban. Na beda ureuëng kaya ngon ureuëng gasien? Ilôn, lôn kheun hana beda, saban. Mungken meunyoe meunurot ureuëng droen beda. Meunyoe kutanyong bak droen, na beda ureuëng kaya ngon ureuëng gasien? Beda neujaweueb. Pakon? Hai ureuëng kaya na dumpeue geuh. Ureuëng kaya raya rumoh, ureuëng kaya na moto, ureuëng kaya na pulan, ureuëng kaya na pulen. Tanyoe gasien hana sapeue na. Nyan kon beda, Teungku. Ureuëng ka hana beda, nyang beda rumoh. Ya ka? Ureuëng pih na beda. Ureuëng kaya na mata keupada meuneuk 17 nyoe. Waneuk ti. Ureuëng kaya na mata waneuk, punyueng waôt, wakrek ti, jaroe wakrek. Ha, gaki keudua krek, lidah keusikrek. Jeuem ureuëng kaya 24 jeuem, jeuem ureuëng gasien juga 24 jeuem. Ka hana pat geubloe jeuem, nyan teuka kaya geuh that. Jeuem na pat geubloe, angka jeuem ka hana geuteupat geutuléh nyan. Ha, poh 25. Na poh 25, lam kubu deh. Ha, nyan ka poh 25. Meunyoe 24, mandum saban. Hana beda teungku ureuëng kaya ngon ureuëng gasien. Ureuëng kaya raya rumoh, wajarlah geuh le péng. Meunyoe hana geupeugah rumoh raya pih bangai geuh. Keupeue si péng meunyoe hana geupeugah rumoh? Geupeugah aju teuma na péng geuh. Ureuëng gasien ubak rumoh, dum nan péng. Ureuëng kaya biasa geuh ikhlas, salah droe geuh. Geupeugah rumoh beutôi hana rot itamong angén. Tanyoe ureuëng gasien keupeue asé, ho nyang tangieng asé mandum. Yub ateueh, wie uneun kiri kanan, muka belakang, atas bawah, asé semua. Ha, meunyoe rumoh tireh, ti lupi aju, mi yub ju lupi, gata éh lam kulkas. Ureuëng kaya éh di spring bed, ni mainan teungoh ni. Ureuëng gasien geuéh di pantai trieng, palaén pih hampah. Tabeudôh geutanyoe untuk kebersamaan. Ha? Ha, tapeugah tanyoe untuk kebersamaan, ha, ureuëng kaya ngon ureuëng gasien, sabab nyan untuk sosial, ka keuh tatuka. Tacok ureuëng kaya, tajak peuéh ateueh pantai trieng. Tacok ureuëng gasien, tajak peuéh ateueh spring bed. Nyan kon keumuliaan, Teungku. Peue cit? Pembunuhan. Hana penting. Tacok ureuëng kaya, tapeuéh ateueh pantai trieng. Han deungoe geuh gaya hantom geuéh, tintuet geuh, bak ma geuh koh hantom geuéh, kasut nyang meunan dua éh. Tacok ureuëng gasien, tapeuéh ateueh spring bed. Sama keujadian, ikat nyan pih han deungoe, hana geutanyoe éh, hayeu keu menyap-nyap keu beurah. Mumang geuh. Lé ureuëng gasien tan teungeut, ureuëng kaya hana teungeut. Mandua hana éh malam, singoh beungoh waboh pih peudong ngon bulan. Home, u mandua rumoh sakét, nyang saboh iék darah, nyang saboh kureueng darah. Ureuëng kaya ikat nyan peue nyang geucok dumpeue na. Putra nyang hawa geujeuet geubloe aju. Hana masalah geuh na péng. Mai tanyoe ureuëng gasien pakriban. Insya Allah, itanyoe ureuëng gasien hawa teubarangkapeue hana ngon tabloe. Éh lom, insya Allah na lam lumpoe. Itanyoe ureuëng gasien geubri lé Allah Taala meulalui mimpi. Lé ureuëng kaya geunikmati seucara putra nan ni hadir nyata. Tapi antara yang dimiliki di dalam mimpi, yang dimiliki oleh orang miskin dalam mimpi, dengan kepemilikan orang kaya, dengan ada semuanya. Bila kita periksa dengan sedalam-dalamnya, kedua-duanya tetap mimpi. Ureuëng kaya hana bisa geumiliki seucara abadi, lé ureuëng gasien hana geumiliki sama sekali. Untuk kaya ngon gasien saban. Hana peureulée lé geutanyoe taneuk peusaban droe teuh deungon ureuëng laén, keuneulheueh buet geutanyoe tajadikan ata nyoe sebagai permusuhan dengan Allah. Bék syedara meutuah. Nyoe keupada adik-adik lôn tuan nyang muda-muda. Geutanyoe bergaya boleh, tetapi bermaksiat jangan. Adak beurangkaban tanyoe bak tahadapi dunia nyoe. Ingat, Allah Taala na geupeugét aturan keu geutanyoe. Keu Nabi Ibrahim neutegur lé Allah, nyan Ibrahim droe keuh ka salah, droe keuh ka leubeh ka sayang aneuëk keuh sang, karab tuwoe keuh keu lôn. Man pakriban ya Allah, sia. Potong dia. Gét, ya Allah, meunyoe nyan peurintah Droeneuh. Hana geumeudawa Nabi Ibrahim. Berarti gobnyan aneuëk nyan hana geupeunghala. Nyan keunan dalam Al-Quran. Neupeugah lé Nabi Ibrahim, "Inni ra'aitu fil manam." Aku melihat di dalam mimpiku, wahai anakku, Allah Ta'ala memerintahkan kepadaku menyembelihkan dirimu. Bagaimana pendapatmu? Kata Ibrahim. Peue geujaweueb lé Nabi Ismail, "Kalau itu perintah Allah, wahai ayah, aku sangat setuju, lakukan sekarang. Jangan sampai Allah tidak menjadikan perintah ini sebagai perintah bagimu." Meunyoe nyoe peurintah Allah, wahai ayah, inoe neusie, bèk neupreh eunteuk. Kedua-duanya ikhlas. Nabi Ibrahim mencintai Allah, Nabi Ismail juga mencintai Allah. Cinta berhadapan dengan cinta. Kecintaan Allah kepada hamba lebih besar. Makanya meunyoe mahabbah dengan mahabbah hana persoalan. Nabi Ibrahim gobnyan geutaati peurintah Allah, Nabi Ismail geutaati peurintah Allah. Geugantoe lé Allah. Peue neugantoe? Watèe Nabi Ibrahim ka neucok sikin geuneuk sie Nabi Ismail, singkat jih, Allah geupeurintahkan malaikat geuyue jak intat kibas, geugantoe untuk sie binatang. Pakon geugantoe? Rupanya Nabi Ibrahim teusalah. Dan dari sinoe kheueh dasar masalah nyang tadeungoe lé geutanyoe keunan. Watèe trok uroe kiamat singoh, mandum nabi geukheun nafsi, nafsi. Tajak bak Nabi Ibrahim, "Hase kupeuglah ilôn masalah awak kah. Masalah droe ku ilôn gohlom glah." Peue masalah Nabi Ibrahim dengan Allah? Gobnyan pernah mencintai Nabi Ismail sampai ke hatinya. Saboh keusalahan nyang memang kon keujahatan, nyang tanyoe kalon nyan kon keujahatan meunurot droe geutanyoe, tapi bak pangkat nabi nyan ka salah. Nabi Ibrahim trok bak tingkat han geujeuet berhadapan dengan Allah bak uroe kiamat. Nyang teujeuet meurumpok ngon Allah Taala bak uroe kiamat tho, hanya baginda Nabi Muhammad. Kenapa? Karena Nabi Muhammad tidak pernah ada persoalan apapun. Hana kejadian apapun bak Nabi geutanyoe. Ha, artinya hana nyang Nabi andalkan. Maka kepada siapapun geutanyoe nyang neubri keukuatan di Allah, na neubri harta. Syedara-syedara meutuwah, kalau seandainya keureubeuen nyan mampu tasie, tasie syedara meutuwah. Beuna lah keureubeuen. Oh, tapeugah, ilôn ka lheueh lôn sie thon nyang ka u likot. Raseuki nyang geubri lé Allah Taala kon ata thon u likot, raseuki thon nyoe. Bèk tameukoh-koh tanyoe-tanyoe, ata droe teuh. Dan geupeugah lom, bak uroe raya haji, geutanyoe geuyue theun droe siat. Ha. Jadi, tajak seumayang uroe raya, geupeugah han geubi pajoh makanan ilèe. Nyoe, nyoe, nyoe. Na dalam hadis, na. Putra na dalam hadis, Nabi bak Nabi keujadian jameun lagèe nyan. Artinya, mutabaah. Tanyoe taikot Nabi Muhammad. Rasulullah, karena Nabi tiep uroe raya haji na neusie keureubeuen, Nabi hana pernah neupajoh makanan nyang neungieng lé ureueng nyang kalon bak watèe nyan. Bak beungoh uroe raya haji, Rasulullah setelah salat subuh tidak makan apapun kecuali keluar ke masjid. Pajan neupajoh makanan lé Rasulullah? Watèe neuwoe inan. Putra neupajoh. Nyang neupajoh lé Rasulullah watèe neuwoe seumeujid. Kon awai-awai woe geutanyoe. Tanyoe meunan khatib geupeugah haba teulat-teulat bacut nyan tapeugah panitia. Meunyoe mantong khatib nyan berarti droe bèk lôn duek inan. Nan teupeue na lheueh buet lom bacut. Ha, ka beungèh di nyoe. Bak masa Rasulullah hana woe ilèe, lheueh seumayang uroe raya, ka lheueh khutubah, ka lheueh seumayang, hana woe. Beudôh jak sie keureubeuen. Lheueh sie keureubeuen ka seuleusai, lheueh neubagi asoe binatang keureubeuen, kana bacut-bacut sapoe binatang keureubeuen nyan, asoe sie keureubeuen, beudôh puwoe u rumoh. Makanan terbaik yang ada pada hari raya Idul Adha adalah daging korban. Makanan terindah, termahal, bahkan ternikmat, yang paling halal yang ada pada pagi hari raya Idul Fitri adalah breueh fitrah. Tantang kah? Meunyoe bak uroe raya puasa, makanan paling meuhai breueh fitrah. Nyang tanyoe sunat, pajoh bu, bacut, breueh fitrah beuklam. Tanyoe bak beungoh uroe raya puasa, geupajoh makanan biôk, barô geuteubiet u seumeujid. Lheueh seumayang suboh, pajoh makanan lé bacut. Makanan peue nyang tapajoh? Nyan breueh fitrah nyang ka tatagun kubu. Paleng kureueng am meudua lhée boh am. Tapajoh keudroe, tabi keu keuluwarga. Beudôh jak u meuseujid. Nyan harta paleng beureukat dan nyan paleng nikmat. Allah Taala geubri pahala. Nyan bak pajoh breueh fitrah nyan geubri pahala lé Allah. Mah nyan hana kutagun bu, kumeung aju jeuet, jeuet cit. Neucok ju breueh saboh reugam sapo, pasoe lam kih, Rajab ju. Ha, jeuet cit. Tapi, bak ureuëng nyang hana geusie keureubeuen. Ha, neupeugah dalam kitab Nihayah, bagi ureuëng nyang hana geusie keureubeuen, artinya gobnyan hana geureumpok sie keureubeuen treuk. Lheueh seumayang, hana meureumpok sie keureubeuen. Nyoe hana peue-peue, meunyoe neupajoh makanan pajoh. Teuma nyang gét bagi, hai bèk tapajoh ju, meunyoe hana moh gob. Ha, sabab mantong meunoe, ureuëng geutanyoe nyan. Ha, geupeugah, na ureuëng nyang peugah, "Teugeungieng tanyoe tapajoh sirat, tapajoh makanan sigohlom uroe seumayang uroe raya," nyang geupeugah, "Kah bèk ka seumayang lé, pakon han sah lé seumayang kah? Pakon? Ka kapaji, ka kaji pie kah bunoe." Nyang peundapat ureuëng awai, paih cit untuk geupeuyue ureuëng. Ha, ngat teujalani sunnah. Nyan lheueh seumayang uroe raya, langsong sie keureubeuen. Meunyoe tanyoe na tasie keureubeuen, han geubi woe, geuyue jak, geuyue kalon. Nyang gét tasie keudroe teuh. Teuma meunyoe tasie keudroe teuh hana biasa, han tadeungoe, takot-takot hana meu'oh sie, kok ibeudôh kubeuen treuk. Kok ibeudôh leumo, meubalek sie. Musibah geutanyoe. Yo-yo galak teuh. Nyan yue sie bak ureuëng laén. Itanyoe geuyue dong, beutoe ngon binatang. Geuyue teukeubi, teungoh sie keureubeuen nyan geuyue teukeubi. Geuyue peurhatikan darah nyang meungalir. Faedah keureubeuen nan leubeh neupeugah dalam Al-Qur'an. Untuk apa kurban itu disembelih? Untuk apa kita diperintahkan menyembelih hewan kurban? Ada dosa yang tak terampuni yang telah kita lakukan, kecuali dengan engkau alirkan darah binatang kurban. Maka, carilah binatang nyang besar. Pakon? Ngon raya binatang le darah. Maken rayeuk binatang, maken le darah. Maken raya binatang, maken le bulée. Maken le bulée, raya kulét, le asoe. Nyan mandum jeuet keu kafarat bagi desya geutanyoe. Kon geuyue sie keu galak-galak anggô. Tujuan daripada semuanya adalah untuk terkafarat, terampuni dosa-dosa yang pernah kita lakukan. Nyan teungku di antara sunnah nyang inti-inti nyang na bak buleuen uroe raya. Keulebihan uroe raya Aidil Adha sama dengan keujadian bak uroe raya Aidil Fitri. Amalan terbaik nyang na bak uroe raya antara laén, nyang peurtama, tanyoe geuyue jak saweue ureuëng chik, saling memaafkan. Bak malam uroe raya, tanyoe geuyue teukeubi, sampoe poh padub, sampoe suboh. Hana tapeuudeb mi, hana masalah. Duek aju bak sagoe seumeujid, ataupun pat nyang taduek, meudua lhée droe, tateukeubi ju bacut-bacut. Óh watée ka hék tateukeubi, geuyue meuseulaweuet, ataupun hana tameuseulaweuet. Bak malam uroe raya na amalan nyang geuyue baca dua macam deungon bacaannya nyang seudeurhana. Mungkin membutuhkan masa nyang panyang bacut. Peue treuk geuyue baca? Nyang peurtama, Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. 300 goe. Keupeue faedah, eh? Neupeugah dalam kitab, teumasok dalam kitab Ihya, bak wiridan, bak masalah ka, apa kheun wirid nyang afdal, ataupun bak kitab Siyarus Salikin, nyan amalan khas bak malam uroe raya. Ha, tanyoe sambil beutakbir tabaca ata nyan. Beurangkasoe mantong nyang tem baca ata nyan, Allah akan neupeutrang keuhidupan gobnyan donya dan akhirat, dan Allah akan neubri keuseumpatan berjalan dengan cepat nanti pada hari kiamat di atas titian Siratal Mustaqim. Ha, meunyo ék tapeubuet, tapeubuet, meunyo han ék tapeubuet, beu ék cit. Ha, dah han ék beu ék, ya. Ha, ngat hi tanyoe ureueng nyang beuet bacut. Ha, meunyo han ék 300 goe biar ki, kheun lhée goe. Ha, sabab beu-o takana. Sayang cit keu icok igop. Saboh treuk geuyue kheun. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit, huwa hayyun daimun la yamut, biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nyan pajan geuyue kheun, geupeugah geuyue kheun lheueh suboh, beuhabéh takheun óh watée geuék khatib ateueh mimbar. Oh, meunyoe nyan han teurumpok kheun, meunyoe nyan watée han meurumpok, meunyoe han meurumpok ka geukheun malam. Dua macam nyoe, padum goe geuyue kheun, nyan le bacut treuk, 400. Oh, ku pajan habéh. Neukheun ilée bang. Gohlom meuteukheun kan tanyong pajan habéh. Makanya han cocok sagai tamusyawarah. Malam uroe raya, itanyoe nyoe buleuen nyoe lam buleuen uroe raya. Dari 1 Zulhijjah sampai uroe raya, sampai habéh uroe tasyrik, usahakan jangan berbuat salah. Buleuen hareuem nunggu nyoe. Óh watée buleuen hareuem, tapeubuet nyang hareuem leubeh brat salah. Jangan perbanyak, jangan tambah-tambahkan dosa. Ini bulan adalah bulan maghfirah. Beuleu tabaca istighfar, beuleu tabaca selawat dan lain sebagainya. Ka trok beungoh uroe raya. Tanyoe geuyue bersalam-salaman, bék na dendam-dendam, bék na paki-paki lé. Bék tanyoe gohlom sapeue-sapeue ka dawa ka paki. Nyoe keu nyoe teungku hai tem maju sagai-sagai. Ha, desya bak tameufitnah-fitnah akan meutamah tenggelam geutanyoe di dalam keterpurukan. Ha, putra ilée nyang tajak meupeutheun-peutheun that, sampai tajak teunak ureuëng-ureuëng. Tajak peumunafék gob-gob. Putra urusan nyan. Allah Taala geutanyoe ureuëng. Sehingga ka tapeumunafék ureuëng. Bék. Kon meunan teungku cara. Meunyoe pakat peugét ngon cara nyang gét nyang geujok lé Allah. Han gét ngon cara nyang geuanggab hana gét lé Allah. Ha, nyang ka kon ka keu. Rayeuk that teungku desya mupat. Rayeuk that desya tafitnah. Tafitnah gob, taghibah gob, tanamimah gob rayeuk that. Dubna raya desya leubeh rayeuk daripada desya zina. Artinya lebih sukar untuk bertobat. Meunyoe ureuëng lheueh geumeuzina, nyoe kan tapeureundah martabat zina beuh. Zina nyan teutap haram. Dan su'ul fahisyah, seburuk-buruk perbuatan termasuk zina salah satunya. Tapi, ureuëng nyang lheueh geumeuzina, meunyoe geutaubat bainahu wa bainallah, geuklik bak Allah Taala, sép deungon geutaubat secara pribadi. Meunyoe geumeuzina, meunyoe geumeuzina, kon ngon aneuk dara gob. Geumeuzina kon ngon peurumoh gob. Tapi meunyoe meuzina ngon peurumoh gob, payah lakée idin meulakôi lé. Nyoe reuncana teumalam lôn keuneuk éh ngon peurumoh kah. Nyan na ka peuidin, ka SMS. Meunan tajak-jak. Boh ka kacok yue keudeh meusimalam ni peugah. Singoh beungoh ka puwoe bak thon. Meunan meuseue, naudzubillah min dzalik. Nyai geuh nyan sép geutobat pribadi geuh deungon Allah. Sabab ngon lakoe ka na idin. Geumeuzina ngon aneuk dara gob nyang gohlom geupeukawen. Jak bak ayah jak peugah. Mé taka-taka, mé kupi-kupi peugah. Ha, na idin. Putra idin, tapeugah lagée peureulée keunoe. Ha, sôk bajée beusoe. Nyan na teureumpa hana mantong uroe lé singoh beungoh. Geutak teuh. Teuma ka keuh ka lagée nyan, tapi meunyoe teukeudi tameuzina lagée nyoe keujadian, meunyoe taneuk jak talakée meuáh ka teuntée nyan abéh umu teuh. Hana geupaksa untuk jak, karena jaga nyawöng nyoe leubeh peureulée. Kiban cit, taubat teutap wajéb. Klik bak Allah, lakée mohon bak Allah. Beubeutôi-beutôi klik, nyan geupeumeuáh lé Allah. Beda deungon ghibah. Tamupat, tanamimah, tapeungeut gob, takhianat gob, tapeunani putra nani, tabi fitnah keu gob. Nyan hai syara meutuwah, Nabi nyang peugah, "An-namimatu al-ghibatu akbar minaz zani." Berghibah namimah lebih besar dosanya dibandingkan dengan berzina, kata Rasulullah. Neutanyong lé sahabat hireuen, "Kok bisa lagée nyan, ya Rasulullah?" Memang lagée nyan. Pakon lagée nyan, ya Rasulullah? Sukar that untuk taubat ureuëng mupat. Susah that taubat ureuëng namimah, ureuëng tukang fitnah. Fitnah sagoe nyoe, fitnah sagoe jih, tadengki lagée nyoe, tadengki meudeh. Nyang jeulaih udeb gobnyan beuhanco. Sabab hana trok hon geutanyoe kadang. Meutafitnah rata sagoe. Hai syara meutuwah, hana taubat ilée bak Allah, meunyoe hana talakée meuáh bak ureuëng taupat. Nyan jih wajah. Han jeuet hana jak. Sabab nyan hana jak poh teuk. Hana jak koh takue teuk. Tapi meunyoe masalah zina jih takot-takot gadôh nyawa. Nabi neupeugah, "Lôn nyang lôn teupeue," neupeugah lé Rasulullah. Allah neupeugah, "Leubeh susah hamba lôn bak ilakée meu'ah, sabab hana lôn peumeu'ah," geupeugah lé Allah. "Tidak ada maaf dariku kalau tidak ada kemaafan daripada hambaku." Itanyoe bak tafitnah gob, terpuruk gob, kiban kah kadang kehidupan ni. Walaupun ureuëng nyan hana ibalah, tetapi perasaan manusia nyoe tetap na. Maka nyoe berbahaya. Lakée meu'ah syedara meutuwah beugét-gét. Meunyoe ka tameugét-gét, sit gét nanggroe nyoe. Tapi meunyoe gadoh meupaké uroe-uroe malam, pajan gét? Pajan tareumpok seumeugét meunyoe gadoh tameudawa? Seumoga paham. Karek rayeuk geutanyoe ka tapeugah haba ngon Amerika. Nyoe pula nyang deungoe-deungoe buet malam nyoe. Gron-gron ureuëng droe na hana hi maknum lôn. Nyang tapeugah haba ngon maknum, ha. Na tapeugah nyoe deungoe jih. Ha, tayue cok jih, cok keh. Ha, ka beutôi jih meunurot droe. Tanyoe kon karek rayeuk tanyoe. Ha. Maka pahami, kalau ingin berbuat, bersepakat ilée. Ha, beucocok. Gadoh tameudawa meunoe, tameudawa meudeh. Igob ipeungeut laju tanyoe. Igob diilanya laju tanyoe. Meunyoe hana program droe, ijok program gob. Meunyoe hana reuncana droe, ijok reuncana gob. Meunyoe hana politik droe, imeupolitik gob, ateueh rhueng tanyoe jeuet. Artinya, samakan maksud dan tujuan. Tujuan kita bukan ingin mempertahankan dunia, tetapi perjuangan ini efeknya untuk hari kiamat, ingat. Nyoe uroe raya ikeue, lé gadoh tampaki, hana muphom cap. Ha, memang udeb lam donya nyoe sit lagée nyoe macam. Teuma ka salah bacut sapat. Ha, tameumeu'ah-meu'ah, bék tameudeundam-deundam. Óh lheueh nyan amalan nyang gét bak beungoh uroe raya. Nyang na mak geuyue jak bak mak, geuyue jak bak ayah. Lakée meu'ah beugét-gét. Jadikan orang tuamu itu adalah orang nomor satu dalam hidupmu. Ha, ma meunyoe ka meuninggai keu bagi, tajak bak kuburan. Óh lheueh nyan amalan nyang gét bak beungoh uroe raya, geuyue jak bak gurée. Bak soe na tabeuet idéh, bak soe na tameurunoe agama, nyan bak ureuëng nyan geuyue jak. Karena keubeurkatan na, karena gobnyan na geupeugah-peugah iéleumé. Nyoe kon kupeugah geuyue jak bak lôn. Hana kuwa undang, bék na jak. Nyoe dudoe noe neujak, hai kupeugah ié lôn. Ha, jok. Ha, meunan lewat Jeunieb, hon neujak u laén, meunan tamong, tamong. Ha, tapi meunyoe hana lôn hidayah nyan bék na kheun keu lôn. Ha. Nyoe kon geuyue jak bak lôn, keu inoe gampông. Jak bak gurée-gurée geutanyoe. Man gurée geutanyoe ka meuninggai bagi, jak bak kuburan syedara meutuwah. Lôn geuamanah jameun lé Abu. Ha, di Abu Imudi neupeugah bak lôn. Nyoe teuka woe u gampông, bak beungoh uroe raya ataupun teuka woe u gampông nyang ka seutôt ilée gurée Quran keuh. Gurée nyang seumeubeuet droe keu kitab Mahli uroe nyoe hidayah, memang gobnyan gurée ka geupeurunoe agama, tapi hana katuri asoe kitab uroe nyoe, han katuoh baca kitab uroe nyoe meunyoe hana ureuëng peurunoe alih ba jameun. Alih nyang na lam kitab Mahli, alih nyang na lam Quran alih ba awai. Meunyoe ka meuninggai ka jak bak kubu. Geuamanah rupa jih nunggu. Ata nyan kan, seubeutôi jih tanyoe tinggai teuh, tapi payah beuna ureuëng deuh teuh. Makanya, i gurée nyoe beutôi-beutôi sayang keu geutanyoe. Tidak ada manusia yang paling sayang kepada orang lain kecuali guru, dan yang paling ikhlas gurée. Lheueh nyan barô ureuëng chik. Sabab nyoe keikhlasan nyang na bak ureuëng chik nyoe, lé ureuëng chik nyoe pih na gurée geuchik. Geuyue ikhlaskan. Óh lheueh nyan bék tapeudurhaka-durhaka gob. Na aneuk teuh nyang batat pulan pulen, hôi, bak beungoh uroe raya, hôi. Peugah haba beugét-gét. Ngon cara bék tameuputoh-putoh. Lam donya nyoe bék tameupake-pake, inoe lam donya tameupake, singoh uroe kiamat leubeh pake lom. Inoe lam donya gadoh tameudawa, singoh uroe kiamat leubeh dawa lom. Ha, bék na masalah inoe lam donya nyoe, ngat bék na masalah uroe kiamat. Kalau kita tidak ingin bermasalah di akhirat, jangan buat masalah di dunia. Selesai. Meunyoe peureulée bék meukarat uroe kiamat, bék peukarat droe inoe lam donya. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Apapun yang kamu lakukan sekarang, itulah yang akan kau rasakan pada hari esok. Meunan jih keusimpulan. Óh lheueh nyan amalan nyang gét bak beungoh uroe raya, geuyue geusôk ulée aneuk yatim. Nyoe lam kawan geutanyoe nyoe na remaja-remaja masjid duek. Nyoe lam kawan tanyoe nyang beuet-beuet nyoe na remaja masjid. Nyoe meunyoe mungken, saran bak lôn ata ka taduek menyambut uroe raya Aidil Adha, ada kemuliaan yang luar biasa, kelebihan nyang na bak beungoh uroe raya. Bak beungoh uroe raya keuh Nabi geucok aneuk yatim. Seujarah Nabi cok aneuk yatim jameun, nyang ayah jih syahid dalam peperangan bak geubantu agama, meusigoe ngon Rasulullah, Nabi cok bak beungoh uroe raya. Maka ureuëng nyang geusuek ulée aneuk yatim beungoh uroe raya, ataupun ulée ureuëng aneuk miet nyang membutuhkan gaséh sayang, jih memang kon yatim. Tapi beda, meunyoe aneuk yatim nyoe memang beda. Cuman di geutanyoe bék tapeubeda meunyoe jih aneuk ureuëng gasien. Sabab aneuk ureuëng gasien ngon aneuk yatim rab-rab saban, Teungku Udin. Ha. Seudeh jih beda-beda, tapi seudeh nyan tetap sama. Na sama-sama seudeh. Bak beungoh uroe raya, barô tareumpok beungoh aneuk miet beungoh uroe raya, nyang ka tamé u seumeujid. Nyoe meunyoe cocok, nyoe keu geutanyoe, nyoe pat taseumayang, na cit musyawarah tanyoe andreuk. Ka hana ramé aneuk yatim nyang na lam gampông tanyoe, nyang na dalam taslim masjid tanyoe. Takheun meuseue 20 droe hanjeuet. Bak seumeujid tanyoe na seumayang lhée boh gampông. Na aneuk yatim kadang 30 droe. 30 droe Teungku kon tajak jok 1 juta sapo. Neutreun inoe treuk, neuteubiet inoe nyoe kon na ketua pemuda ladôm. Ketua pemuda lam gampông. Bahkan ureuëng droen ladôm si pengajian ureuëng TKD. Ureuëng nyang di bawah bimbingan Huda. Kader, training dakwah. Na ureuëng droen bèk hana mupeue tugas. Dan geutanyoe nyoe pencinta kebaikan. Kon ureuëng pencinta menanamkan kebencian. Tameuripée-ripée Teungku bacut-bacut sapo. Tajok péng meu-20 ribée bak beungoh uroe raya keu aneuk yatim ubé raya Teungku ikhet. Tapi neupeugah, neuh ka teubiet u masjid beungoh uroe raya beuh, meunyoe hana kadang hana jiteubiet. Tapeugah bak mak tayue mé aneuk yatim. Sigohlom tawoe dari masjid, lheueh seumbahyang uroe raya, ka bèrèh-bèrèh, sigohlom tawoe, tapeugah pengumuman, aneuk yatim nyang ka na keunoe masjid, neutulông aneuk meutuwah jak ukeue siat. Ka lheueh tabileueng padum droe. Meunyoe teukeudi awak nyoe na 30 droe, tajok Teungku 20 ribée sapo, kon reutôh ribée sagai peureulée péng. Taneuk jok 100 ribée sapo, 1 juta. Hana payah reutôh ribée, meunyoe bak beungoh uroe raya 10 ribée jeuet. Tatuka péng barô, ka bèrèh jih. Nyan sira tasalam, tajok ju siôn-ôn sapo. Sabab meunyoe ka tawoe seumeujid, tajak tanyoe u rumoh, ka iteubiet jih u keudè. Iwoe jih u keudè, ka tateubiet tanyoe u laén. Pajan tateumanyong? Ilôn idéh bak droe lôn di Masjid Baitul Munawwarah, i dayah bak masjid dayah. Mulai phôn pakat program peudong masjid. Alhamdulillah, ka 5 thôn. Ka 5 thôn lôn mupakat ngon masyarakat, na gampông lhée boh gampông, na aneuk yatim daerah 48 droe, hana sie aneuk yatim nyang kieb-kieb i dayah. Nyoe awak nyoe tapeumeuklé. Sabab nyoe meuurusan ngon aneuk muda gampông. Nyan ubena yatim piatu nyang na nyang lhée boh gampông, kamoe ka sepakat tiep uroe raya, mandua goe uroe raya kamoe peuteubiet u masjid. Padub sapo na seudeukah, watée phôn dit, 20 ribée, 30 ribée, teududoe ka geuteupeue lé ureuëng. Alhamdulillah, uroe raya baroe na péng bak beungoh uroe raya dari jamaah nyang jak u masjid, meuripée bacut-bacut sapo. Na péng sidroe-droe aneuk yatim 150 ribée. Man 150 ribée awak nyoe nyang na di masjid nyan aneuk miet cék-cék, ka cukôp seunang ni. Ubé-bé raya ikheun alhamdulillah. Itulah keampunan yang akan kita dapatkan. Kebahagiaan bagi mereka, kemerdekaan kepada kita, bebas daripada penderitaan dunia. Dan nanti pada hari kiamat, Nabi kan menjanji, siapa yang membela orang yang membutuh pembelaan, yang paling butuh pembelaan, perhatian, aneuk yatim dan ureuëng gasien. Bak beungoh nyan syedara meutuwah, Allah Taala neubagi-bagikan keampunan. Bak beungoh uroe raya, Allah Taala ka neupeuteuntée, neupeugét pengumuman, geuyue catat bak malaikat, ada orang-orang yang akan dimerdekakan daripada api neraka. Siapa yang memerdekakan orang lain daripada kesusahan, Allah akan geupeumerdeka geutanyoe daripada kesusahan pribadi. Hana le teungku péng nyan. Meunyoe tameutem-tem bacut-bacut sapo. Seumoga santon aneuk yatim beungoh uroe raya, khusus jih di Aceh, bak masjid ataupun bak teumpat seumayang uroe raya, beujeuet keu budaya syedara meutuwah. Beujeuet keu budaya geutanyoe ureuëng Aceh ilée, kareuna nek geutanyoe jameun hana pernah geukeubah aneuk nyoe dalam peunderitaan, nang keujeuet ureuëng nyan hana seungsara udeb. Nyang tanyoe peugah program nyoe, peugah program jih, peugah lagèe nyoe, peugah lagèe jih, awak peugah ka meuninggai, awak deungoe karab meuninggai. Ka peue tan na keujadian? Kan lé peugah uroe nyoe. Nyoe teupeugah lagèe meunoe, ka na ureueng kheun lom teuk. Mangat that aneuk yatim lawét nyoe, ka saat santunan. Lam puasa bi keu awaknyan, mak meugang jok keu awaknyan, uroe raya jok keu awaknyan. Mangat that jih keu aneuk yatim. Nyan na ureueng meunan geukheun. Ilôn meunyoe meunan na ureueng kheun, kukheun jih balek. Meunoe ka, bèk mangat that awak nyoe mantong. Neujok na lakoe droe ngat tabeuet Yasin, ngat maté keudeh. Berarti beungoh uroe raya nyoe tasanton aneuk droe. Bèk mangat aneuk gob droe. Bèk lah meunan-meunan tutoe. Dan droe tanyoe nyang agam-agam bèk kriet. Malam nyoe neujok seudeukah keu aneuk yatim 20 ribèe. Neujok bak panitia meuteuk. Ka teuntèe aneuk yatim nyang ka na teurimong. Malam nyoe neujok 20 ribèe, malam singoh meuninggai droeneuh. Pèng 20 ribèe nyan kon keu aneuk gob, aneuk droe nyang teurimong. Sabab aneuk droe yatim sit ka imé u seumeujid lé awaknyan. Neuingat neukeubah keu aneuk droeneuh. Ilôn kujeuet peugah lagèe meunan karab tiep sabé-sabé. Karab tiep saat na tontonan dikeue mata lôn, ureueng peusapat seudeukah keu aneuk yatim. Rupanya nyang meuneurima santunan nyang gobnyan peusapat, aneuk droe geuh syedara meutuwah. Karena hidup ini tidak lama. Kematian itu boleh dirasakan oleh siapa saja. Hari ini yatim orang lain, bak watèe nyang laén juga akan yatim keluarga geutanyoe. Maka bèk kriet-kriet teungku lam donya nyoe. Bèk kuéh-kuéh geutanyoe lam donya nyoe. Bèk neujak peureumeun keu ureueng nyang memang dia itu ingin menghancurkan agama. Walaupun dia selalu membicarakan kekuatan agama, tapi meunyoe jih hana sayang nyang geusayang lam agama, pengkhianat jih nyan. Sonoh ho uroe nyoe modern baru. Nyan ka kujok fatwa sikrek. Peugah sayang keu Islam, sayang keu agama, peugah keu syariat, nyang kubé buet jih nyan tiep hana pakat sagai-sagai. Ha, teumeurumpok ngon ureueng nyoe peugah meudeh, meurumpok ngon ureueng jih peugah meudeh lom. Ka seb syedara meutuwah, bèk gadoh tapeupaké ureueng lé geutanyoe. Bèk gadoh tailanya ureueng lé geutanyoe, tailanya peurasaan gob. Bertobatlah sebelum pintu tobat itu tertutup. Kapan tertutupnya pintu tobat? Meunyoe ka geutôb nyawa, nyan ka tutôb pintu tobat. Keusimpulan, ureueng nyang ka geujak u Tanoh Suci, tameudoa lé geutanyoe nyang na inoe gampông, tanyoe juga beubagaih trok keudeh u Tanoh Suci, insya Allah. Beumudah urusan geubri lé Allah, beutarumpok ngieng Ka'bah Baitullah, beutarumpok saweue Rasulullah, insya Allah. Tameudoa keu ureueng nyang ka trok, beuseuhat geuh idéh di Tanoh Suci, beuhabéh geupeubuet rukun haji, beuseuleusai geuwoe deungon seulamat, geupuwoe putra nan fahla haji nyang mabrur, nyang makbul di sisi Allah fid dunya wal akhirah. Tanyoe nyang na i gampông, lé ureueng idéh di haji ka geusie keureubeuen idéh tanoh hareuem. Mai tanyoe inoe i gampông, tasie keureubeuen inoe i gampông, nyang fahla jih teungku insya Allah taala meurumpok cit. Seudeh that teungku meunyoe gampông hana keureubeuen beuh. Nyoe lôn peugah bak droeneuh. Aneuk yatim ureueng gasien, meunyoe lagèe nyoe keuadaan, droeneuh juga neuteupeue. Keuadaan ekonomi masyarakat uroe nyoe hancur-hancuran. Nyoe ureueng gasien-gasien ka geumeukaôi bak Allah. Adak jeuet ya Allah, beuna keureubeuen di gampông nyoe. Hana ngon lôn bloe sie keu aneuk geuh. Meunyoe na meugah keureubeuen di gampông, nyan aneuk yatim hana geubloe sie lé ma. Hana patéh neutak tanda, sabe-sabe lagèe nyan. Nyan até uroe meumeugang, ma aneuk yatim geupeugah, "Neuk, geutanyoe hana payah bloe sie, neuk." "Pakon ma droe hana bloe sie? Uroe nyoe uroe meugang kok ka beu jak bloe sie dum." "Geutanyoe neuk kan, singoh beungoh geusie leumo beu raya i meulasah." Waboh, nyan sie meukat, yai meukat i keudè, nyan kon keu awak tanyoe, nyan kon keu geutanyoe nyan. Nyan keu ureueng hana meurumpok sie meumeugang. Keu ureueng hana meurumpok sie keureubeuen. Awaknyan singoh hana sie keureubeuen nyan. Geupeungeut aneuk geuh. Tiba-tiba teungku hana jadeh na keureubeuen. Ho geujak ureueng gasien nyoe? Ho geujak aneuk yatim? Maka, manfaat sie keureubeuen nyoe, di situlah nilai persatuan, persaudaraan, kehadiran bersama, saling tolong-menolong dalam udeb, wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa, nyan bak sie keureubeuen nyan teungku deuh that-that. Ha, deuh. Cuman nyoe panitia-panitia keureubeuen tanyoe beujeli. Ha, bèk rôh salah tagunakan keureubeuen gob. Hanjeuet peubloe-peubloe jih sie keureubeuen nyan. Apapun yang bisa dimakan jangan dijual. Hanjeuet cok-cok ongkoh. Droeneuh nyang neusie keureubeuen, neuyue sie bak gob. Nyan ongkoh neujok meuklèh. Bèk neujak cok ongkoh bak asoe keureubeuen. Han sah keureubeuen nyan. Karena keureubeuen nyan semuanya diperintahkan untuk disedekahkan. Trok bak kulét. Man meunyoe kulét nyan hana soe pakèk, hana soe tueng bagi, maka nyan kulét nyan berhak dicok lé barangkasoe. Lé ureuëng nyang cok dudoe geupeubloe, nyang peunteng beugeumilek ilée. Geubeudoh ureuëng po, geujok keu beurangkasoe. Lheueh geuteurimong lé ureuëng teurimong geuneuk peubloe, nyan hak gobnyan. Nyang hanjeuet peubloe lé po keureubeuen. Panitia juga hanjeuet geupeubloe, walaupun deungon izin po keureubeuen. Biak tanyong, tatanyong lé geutanyoe panitia. Ah, hai Teungku, nyoe kulét nyoe hana taweue, hana soe tueng. Tapeubloe keudeh jeuet? Ya, jeuet tapakée ho nyang mungken. Jeuet geukheun lé po keureubeuen. Hanjeuet. Hanjeuet peubloe. Sabab kulét nyan na ureuëng pajoh. Ha, geupeugah geukuet macam lah. Ha, nyang hana geuyue bagi, najih. Nyang hana geuyue bagi. Nyang hai. Ha, mang nyoe ukée bulée nyan bagi, hai bulée ka meuleukam ngon kulét. Nyan beuhati-hati deh. Ha, meunyoe kon keureubeuen kaôi, nyai tanyoe jeuet cok. Meunyoe keureubeuen kaôi, berarti meunyoe na geubi lé ureuëng gasien, cok. Ha, nyan meunan. Ha, jadi beuneutem jak, bék lheueh neujok keureubeuen hana neujak, neujak. Neujak ngieng penyembelihan, nyan pahala geubri lé Allah. Seberapa banyak darah yang mengalir, di situlah dosa geutanyoe akan geuhapus lé Allah. Karena tujuan kurban itu untuk pembuktian kita benar-benar mengharapkan kemaafan dari Allah. Sabab cara ampun dosa nyoe le macam. Na desya nyang ampun ngon cara pulan, na pulen desya, ampun jih ngon cara laén lom. Nyan meunan, wallahu alam. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Pakon manok hanjeuet keu keureubeuen? Meunan jana tiang manok tiang. Jeuet, Bu, ka peugah jeuet. Teuma han tajeuet hi. Jeuet, jeuet, tapi han tajeuet. Meunyoe bit tajeuet, nyan 13 uroe, 13 malam kadang simuthon. Viral geutanyoe bak media. Tiga ngon meuninggai manok meuninggai teuh. Hana teuho jak ipoto lé ureuëng atra tagoe. Nyan trok wartawan luwa nanggroe jak bak geutanyoe. Tapi, ha, pakon tapeugah jeuet, na daerah bak geutanyoe. Bak geutanyoe. Na daerah bak geutanyoe inoe di Aceh, até beungoh uroe raya, ureuëng neusie, ha, keureubeuen nyang geusie, binatang nyang geusie keu keureubeuen, manok, iték beulati. Ah, pokoknya binatang, iték angsa, pat na daerah. Entah ngon singoh, entah ngon uroe nyoe na ureuëng sie. Pakon geusie manok ureuëng nyan? Man na keujadian sie manok? Na, pajan, baroe jih. Baroe jih pajan. Kon syariat barô nyan. Jameun bak masa Rasulullah. Meunyoe hana salah lôn Ibnu Abbas. Ha, Ibnu Abbas, ha, meunyoe teukeudi hana salah lôn Ibnu Abbas, tapi meunyoe salah nyoe lôn lakée meu'ah. Ha, sabab sahabat Nabi nyang brat-brat gasien na padum-padum droe, nyang keujadian inti jih keujadian sie manok. Salah sidroe sahabat Nabi, watée ka geuteupeue ureuëng laén teungoh geupeusapat binatang keureubeuen, gobnyan ka, ku hawa geuneuk sie keureubeuen, sabe-sabe gobnyan geupajoh keureubeuen gob. Bak saboh uroe gak peugah bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, lôn kali nyoe kukeureubeuen jih." "Oh, jeuet," neupeugah, "Göt that." Ha. Neusie laju. Ha, neucok binatang keureubeuen ngon tasie. Ya Rasulullah bahagia keudéh geudeungoe. Ha. Peue teuma neusie droeneuh? Unta, kheubiri, kaméng, peue teuma? Nyan, nyan na jadi, ya Rasulullah. Beugöt, ilôn ya Rasulullah, hana sapeue na, meunyoe na pakat sie unta nyan hana. Bék ilée tapeugah unta meukheubiri ilée. Man peue teuma neusie droeneuh? Tapi ilôn ya Rasulullah, nyoe adak hana bi sie kusie. Peue teuma neusie droeneuh? Laisa min indi illa zujajah. Tidak ada hewan apapun, binatang apapun di sisiku, wahai Rasulullah, kecuali yang aku miliki hanya seekor ayam jantan. Bolehkah aku menyembelihnya? Heh, lakée Rasulullah. Boh cok ngon tasie. Nyan keuh na. Cok manok sie, lam kawan sie unta na sie manok. Ha. Mazhab Ibnu Abbas manok sie. Bak geutanyoe jameun di Aceh, watée ban-ban geudakwah Islam lé ureuëng-ureuëng awai. Watée geumé syariat keunan lam sagoe nyan, trok buleuen haji geupakat sie keureubeuen. Hana sapeue na keu ureuëng nyan nyang geutem sie. Geupeugah, "Ah, geuyue sie kubeue, kubeue han geutem, manok man, bukon ka kaméng pih bék, leumo pih bék." Geupeugah ata gob, alasan that alasan. Dudoe na ureuëng kheun, "Meunoe, hana macai rayeuk-rayeuk that lé, manok-manok jeuet sie." Oh, meunyo jeuet manok tasie meudua boh. Geudong bak mazhab Ibnu Abbas. Man uroe nyoe tanyoe inoe di taneuk dong bak mazhab Ibnu Abbas jeuet, saran lôn bék. Bék. Pakon, nyan hana muktabar. Tapi na daerah nyang ka geusie lagée meunan, nyan ata awai geuamalkan. Dan uroe nyoe ureuëng peuteubiet manok nyan na geupeuteubiet kubiri. Ngon kubiri manok, ngon leumo iték beuleuti. Sabab nyoe ata uroe awai nyang geukira, ata lawét nyoe cuba geusie. Na peutanyaan bunoe, pakon manok han jeuet keu keureubeuen? Bék inoe di, meunyo neujak lam sagoe nyan jeuet. Pat ma biya, eunteuk tameurumpok dua teuma. Ha, hana mangat, ha? Ha, baik beurah lewat nyoe, biya tiep malam geupeugah keu gampông tanyoe, hana dohom jak. Dan saboh treuk biya kiban teuleubeh göt. Masalah gaji suami. Peue jimat lé istri bandum atau pakiban huköm dalam Islam nyang göt? Boh peue tugaih isinong nyan jak cok-cok talakoe. Nyan hireuen peue droe. Dan geutanyoe lakoe bék meunjadi suami-suami takut istri. Meunyo ka le that geupeugöt aturan, nyan meusti na keulainan. Mah hanjeuet Nabi ai lôn kucok péng lakoe droe ku. Ayo dah droe, neucok lakoe gob, neucok aneuk gob, cok péng-péng ilôn. Lé ureueng inong nyang geucok lé gobnyan jatah droe geuh. Nyoe geupeugah, nyoe bèk beungèh-beungèh na ureueng inong. Pakiban huköm dalam Islam geupeugah. Dalam Islam, tugaih ureueng inong hanjeuet kuasai milik apapun yang punya suami. Tugas istri cuma menjaga. Ha. Jadi, bèk asai trok buleuen gaji nyang ka kiban rata peugah ka mawai-wai dong bak bèk. Ha, nyan ubé na péng nyang itamong lam rekening peurumoh mandum. Ha, tanyoe watèe peureulèe péng siteungoh tameupaké. Ha? Mak keudè kupi laju teubiet, padahai buleuen gajian teuh. Pakon? Hom dan peugah hantu kojek, kon hantu kojek. Bèklah brok-brok that akai. Ha, nyoe keupada kakak-kakak lôn, ha, bèk, ha. Ha, idroen lakèe jatah droen mantong. Oh, meuteumeunoe peunayaan. Ék desya geuh, ureueng inong, ék gobnyan geupaksa lakoe ubena péng beuna bak gobnyan mandum. Desya. Brat desya? Brat. Ubena desya? Pokok jih brat. Karena meunyo hana ridha lakoe, nyoe bahaya ibadat peurumoh. Ha, itanyoe lakoe, bèk macam-macam. Gaji lheueh tacok peuleumah bak peurumoh. Bèk tasôk, sabai kamoe ureueng inong nyoe pantang neupeungeut. Ka nyoe agak? Ha, jadi bèk neupeungeut-peungeut. Itanyoe ikhlas teuh. Ikhlas tadeungoe lagèe gobnyan peugah. Teuma teududoe tateupeue ka kon lagèe geupeugah. Nyan beungèh teuh. Hanjeuet jipeungeut-peungeut peurumoh. Keucuali memang payah tapeungeut, nyan barô jeuet. Pajan Nabi nyang jeuet pasti payah tapeungeut nyan, nyan tapreh lé trok bak-bak peungeut. Ha, nyan nyoe hana tapeugah ilèe. Tapi nyang jeulaih hana göt peungeut-peungeut nyan. Ha, walaupun na masalah meunoe masalah meudeh. Lé ureueng inong, lagèe nyang lakèe-lakèe jatah droe geuh. Toh jatah droe geuh, jatah hak udôm-udôm. Ha, tugaih lakoe membiayai istri semampu. Dan lé ureueng inong bèk geutuntut lakoe nyang hana mampu. Lagèe geupeugah dalam kitab Yawaqit Jawahir. Ha, tameujeuet-jeuet cuba-cuba taho. Meunyo geutanyoe ka meufeto, nyan desya. Ulôn ka teuancam. Ha, ka teuancam teukeudi nyan, teukeudi hana puwoe gaji nyan. Nyang meuh hana neupuwoe keunoe mandum kon lagèe meutuléh nyan neupreh. Kujak bak keupala dinas nyan. Ha, kulapor. Nyang ka lagèe peunjajah, nyang ka lagèe Jepang jameun na. Ha, hanjeuet na. Ha, hanjeuet. Memang nyang hanjeuet, hanjeuet cit. Ha, berarti kiban nyang leubeh göt, masalah gaji suami, peue mat di peurumoh ataupun bèk bak peurumoh bandum. Nyang göt, nyang göt. Kiban nyang göt. Ha, jeuet meunan laju, ha? Jeuet. Kiban nyang göt, Abiya? Nyang göt, kiban nyang göt? Maksud kiban nyang göt nyan meunurot ureueng. Meunyoe andai kata hana tabi lagèe kiban nyang göt meunurot nyang na bak keuhidupan geutanyoe, daripada hana nampak éh tanyoe teumeulak. Nyang maksud kiban nyang göt lagèe meunan. Ha, dan meunoe sit tanyoe peurumoh. Bèk 'oh watèe ka meunan lé tanyoe, ka tacok bak geutanyoe mandum, sayang keu lakoe. Teungiek-ngiek tulông kawan. Ha, malèe keu keuneuk buet, linto geutanyoe nyan ka keuh kan putra nan ni. Hana pede, hana percaya diri. Ha. Ha? Ha, jak bak keudè kupi, pajoh mi, bayeue maséng-maséng, pane hayeue. Ha, tanyoe keukeuluwargaan nyan beuna. Teutapi lé geutanyoe peulakoe, bak peurumoh nyan keubah péng. Sabab nyang mat péng, nyang toh mat péng si ureueng inong. Ureueng inong nyang toh mat péng. Ka ureueng inong mandum, ka mandum ureueng inong nyang toh mat péng. Ladôm ureueng inong péng na tajok kredit geujok. Ha, nyan meuramah lé. Ha? Ha, peurumoh saboh. Habéh péng geuh peuet boh peurumoh. Gak dah minta peurumoh peuet boh jangan sigoe habéh. Idrop meunan kucok keusimpulan. Bukan. Baik panyang dah ureueng inong jih ka bungéh kita. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Lôn lakèe meu'ah, Abiya, lôn keuneuk teumanyong bacut jeuet. Bagaimana dan apa hukumnya kalau suami lebih mementingkan HP-nya? Ti wang ni. Mereh ko. Lebih mementingkan HP-nya daripada perhatian untuk istrinya. Ka cemburu, hai. Bahkan dia lebih penting game. Nyoe nyang meutaun. Nyoe taun, oh. Bahkan dia lebih penting game daripada salatnya. Oh, nyoe tingkat dasar. Sekian, Abiya, terima kasih. Bak na bulat, aneuk mata aneuk khém. Kiban sikap sidroe lakoe, gobnyan leubeh toe ngon HP daripada ngon peurumoh. Peurumoh geunae sampéng. Gobnyan pih i sampéng peurumoh. Tapi hana peugah haba. Lagèe taduek di alam arwah. Ha, peugah haba ngon peurumoh ngon SMS. Ha. Ada tak dianggap. Ha? Ha, ada, ada, tapi tak dianggap. Ha, meunyo kheun awak nyoe, meunyo ada tak dianggap, sakit banget. Ha, sakitnya tu di sini. Hana tem peugah-peugah haba. Jangan ada lagi main-main game keudroe. Nyan salah. Nyan salah, nyan lagèe nyan, nyan salah. Dicuekin nyan, sakit. Ha. Itanyoe nyang göt, baik ureueng inong ataupun peurumoh, nyan HP nyan nunggu hiburan. Tetapi meunyoe tanyoe lakoe han terhibur lé dengan kehadiran nyang ata nyan tanggap keuseunangan beurojih sigohlom, nyan sama dengan kana keusalahan dalam udeb tanyoe. Nyan payah format ulang. Nyan ka payah install balek. Nyan berarti ka keujiwaan. Nah, keunong sarang. Meugohlom brat. Nyang adab jih, tanyoe lakoe, keucuali ata peunteng-peunteng that lah. Geutamong peurumoh, nyan HP keubah. Sabab meunyoe teukeudi hana takeubah HP, geupike lé ureueng inong tanyoe hana galak geu lé keu gobnyan, ataupun tanyoe hana taboh yum lé gobnyan, macam-macam timbul dalam perasaan. Desya peurumoh nyoe soe tanggong jaweueb? Weueh geuh. Meunan cit lé peurumoh teungoh geuman até, geutamong lakoe nyan até keubah lé. Keucuali lakée izin. Ha, nyoe ayah, lôn lakée meu'ah beuh. Ha, teungoh lôn balah nyoe siat. Ha, ka geupeugah jih hana peue-peue, tapi geupeugah, meunan geupeugah, hana peue-peue. Adak hana peue-peue lam adab jih lagée nyan. Bék geutanyoe udeb di rumoh sunyi. Nyoe uroe nyoe, nyoe keuh jameun nyang geutanyoe hadapi. Nyang jiôh ka toe, nyang toe meutamah jiôh. Nyan bak tatelepon ureuëng, ta-WA ureuëng, tahôi ureuëng untuk jak duek bak keudè kupi nyoe lagée nyoe. Sibok teukeudeh bak tameutelepon-telepon. Óh watée trok keunoe, ka maséng-maséng. Cok api sapo-sapo-sapo ka lagée taduek lam hujurat. Hana peugah haba. Nyang bunoe pakat teubiet jih kupi, trok keunoe duek meunan-meunan ju. Geutanyoe uroe nyoe diperbudak oleh kesalahan. Sawa le pahala tapeugah haba deungon ureuëng nyang na di sampéng, nyoe berbicara pahala, keucuali na masa-masa syara meutuah. Teutapi nyoe meunyoe ka geuteumanyong lagée nyoe, nyoe ka brat. Nyoe ka meu'en peurasaan. Ha? Ha. Iji asuransi jiwa. Ibayeue bak keumatian. Asuransi peurasaan mulai hidup. Ha? Ha. Dinas sosial hana itangani, hana itangani pun na krisis bantuan sosial na. Krisis bantuan sosial nyan han trok bak tangani peurasaan. Nyang na bantuan kumat pun na kebakaran, kebanjiran, gempa, korban perasaan, nyan hana tabantu. Berarti nyang bantuan jih bak droe teuh. Cuman di geutanyoe ureuëng nyang pih lagée nyoe. Meunyoe lakée lakoe geutanyoe nyan ka lalée ngon game. Hana geutanyoe peugah haba ngon nyoe. Nyan geutanyoe pih tatanyong, "Hai, nyang kubri buet di droeneuh, nyang kulakée meu'ah, ya." Idroe na teuh nyang cangguek nyan peue tari jih ngon lôn. Nyoe jipeugah beujujur. Ha, nyoe teuh hana lôn di rumoh kan tanyong ho, teuh ka kuwoe inoe ka na peulalée droe ngon jih. Nyang kubri buet kiban. Dan bék bungéh-bungéh teumanyong beugét-gét. Meunan cit lé geutanyoe siapa pun. Ha, siapa pun, ha. Ha, tanyoe hana keupingin retak dalam kehidupan rumah tangga. Tujuan tameukawen, tujuan tameunikah untuk göt-göt. Ha, lalée geutanyoe geuyue peulalée bak ata nyang na meungundang pahala. Bék tapeulalée droe bak ata nyang hana pahala nyang sia-sia. Jeuet tameu'en game nyan. Ha, pakon han jeuet? Karena nyan hiburan. Tapi jangan sampai merusak ibadat. Nyoe lagée peutanyaan nyoe. Trok bak tingkat kon meuinong han geupeureumeun Nabi ya. Seumbahyang han geurumpok lé gara-gara game. Nyoe berarti ka meujén. Nyoe ka parah, ka payah ruqyah. Nah, ka payah tamé bak teumpat terapi. Nyang ka brat. Nah, bék lah meunan, nah. Ubah. Sigohlom karu ubah keudeh. Teungoh ngieng lé aneuk teuh. Nah, ngieng lé po nyoe, ngieng lé po jih. Nah, nyan mandum keubaikan nyan bak droe teuh. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Pakon hana neuba Teungku Mak Nun? Nyoe pertanyaan. Pakon hana neuba Teungku Mak Nun? Meunyoe kumé keunoe meuninggai. Iji hai ju meutoe ju-ju mang ni. Nah, ka terjawab. Nyoe peue lom. Bagaimana hukum berkurban dengan uang yang tidak halal? Apabila sah, pahalanya bagaimana? Apabila tidak sah, apa dosa bagi orang yang melakukan kurban tersebut? Na ureuëng geusie keureubeuen, tapi péng kon péng droe. Arti kon péng droe, péng nyang han sah keupemilikan meunurot pandangan syara. Han sah milék. Baik han sah milék nyan kareuna hana sah akad, ataupun geudapati deungon cara nyang tidak halal. Nyang jelas, gobnyan péng nyan han jeuet geumeubloe. Cuntoh, péng gob. Ata gob. Geuyue sie keureubeuen milék droe. Nyang sah berkurban adalah milék pribadi ataupun binatang gob pih, tapi ka itameulék keu geutanyoe. Ka ikheun nyoe neucok keudroe neusie keureubeuen keudeh. Nyan barô jeuet. Tasie keureubeuen binatang curian. Tajak cue leumo gob, tahue meulasah, tasie keureubeuen. Tabagi keu ureueng, nyan sang. Adakala péng hareuem, péng nyang han sah milék. Nyang teuh péng han sah milék, le macam. Péng nyang han sah tamiliki meunurot syarak. Dari penghasilan yang haram, dengan cara yang haram, dan lain sebagainya. Ka, geucok péng hareuem nyan geujak bloe teuk keureubeuen, geusie lé ureueng sie. Dan ureueng nyang tukang lé ureueng po keureubeuen, gobnyan geuteupeue nyoe péng nyoe péng hareuem, han sah keureubeuen. Lé ureueng nyang tukang teurimong keureubeuen, geuteupeue nyan péng hareuem dan sah hareuem. Hana péng laén bak gobnyan keucuali si péng hareuem, han jeuet jak cok. Kareuna nyan ka maklum. Meulawoe-lawoe, Abiya. Na bacut-bacut teupeu bak jih. Ha, kiban na bacut-bacut teupeu, hai haleue pih na. Ha, ata hareuem pih na. Haleue nyan jeulaih, nyang hareuem pih jeulaih na bak jih. Ha, isie teukeureubeuen, nyan pakriban, jeuet tacok, nyan tacok geutanyoe taniet, nyang tacok lé geutanyoe nyang haleue. Berarti nyang tinggai nyan ata hareuem. Ureueng laén geujak geucok nyang haleue lom, teuma nyang toh tinggai ho. Dalam hana tinggai bacut cit. Nyan bagi syubhat. Ha. Ék sah keureubeuen? Han. Man meunyoe han sah, desya geupeuhan lé ureueng nyang tukang keureubeuen. Desya. Lé ureueng nyang teupeu, meunyoe hana geutham juga desya. Soe nyang tukang tham nyan? Kareuna nyan mungkar, kareuna nyan keujahatan, nyan peurintah untuk tham adalah peumimpin. Kon teungku nyan. Teungku tugaih peugah. Maksud ureueng droeneuh hai lôn teungku malam nyoe, ka lheueh kupeugah. Nyan han sah, bèk neupeubuet. Geupeubuet cit tukang teugah nyang keubeue buet peumeurintah. Nyan nyang na keumampuan. Man lé ureueng nyang kon peumeurintah, nyang kon teungku, geutanyoe tateupeue, taneuk tham hana tham. Fabi kalbi, nyang jelas dilarang main hakim sendiri. Nyan izin. Menghakimi orang lain secara pribadi-pribadi hana izin. Ka lheueh na lé peurintah Quran. Ha, bèk salah-salah nyan. Nyan huköm bèk menghakimi, jangan main hakim sendiri, nyan kon huköm manusia, kon huköm Allah. Allah Taala ka lheueh geupeugah, "Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." Aturan Allah Taala lheueh peugah. Óh lheueh nyan peurintah Nabi, taat keu Allah, taat keu Nabi, taat keu peumimpin, nyan peurintah. Ha, hanjeuet barang-barang gaho. Ha, ka lheueh gatu tanyoe lam Islam dan jeulaih agama tanyoe. Agama tanyoe kon agama peujeuet-peujeuet. Ha, nyang jeuet bak agama ka jeuet, nyang teukeudi han jeuet bèk tapeujeuet. Ha. Han haleue. Geusie dari péng hareuem hana soe teupeue. Geubagi keu ureueng gasien gajok. Nyan ureueng gasien nyan hana desya. Man ék na pahala geuh lé ureueng sie. Sabab ka geubantu ureueng gasien. Hana, pane pahala bak buet desya. Ureueng gasien ka geupajoh. Geupajoh gobnyan seulama hana geuteupeue, tapi meunyoe geuteupeue sah ata nyan hareuem, hana pajoh. Barô jeuet geupajoh, meunyoe teukeudi, gobnyan keuneuk maté keuh, nyan barô jeuet. Nyan ka lagèe huköm pajoh sie bui keu ureueng nyikôb deuk. Tapi sie keureubeuen nyan ka hana rajok, ka maté deuk teuh. Ha, ka. Selanjutnya, assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Bagaimana hukum ketika kita bersedekah dengan harta yang haram? Geutanyong dia. Na ureueng ka meuseudeukah ngon ata hareuem, hanjeuet meuseudeukah. Ata hareuem nyan hana sah milék. Tameuseudeukah keu agama hanjeuet keu buet. Teukeudi na ureueng geujak jok seudeukah hareuem dan lé ureueng teurimong geuteupeue nyan hareuem, ék jeuet geupakèk keu makanan? Han. Geujak bloe breueh, geujak bloe eungkôt, ék jeuet? Han. Meunyoe ka geucok ho geumé, meunyoe ka geucok ho geumé, geupeugah gôt-gôt. Peugah bisi-bisi. Tapi meunyoe jadikan makanan, jangankan nyang ka jelas hareuem. Ata nyang memang puna ni hana göt, nyan pih han geubi mé keu makanan. Contoh, nyoe lakèe meu'ah. Ini tolong dipahami dan dimengerti, bèk treuk ureueng droen salah penafsiran bak lôn peugah nyoe. Neupeugah dalam kitab, dalam kitab Putra nan Muamalah, bak bab muamalah. Na sidroe ureueng gobnyan geukeurija bak teumpat meunajih. Ha? Contoh meuteuk bahasa tanyoe, nyoe lakèe meu'ah meurayeuk that. Ha, meunyoe teukeudi na lam kawan nyoe ataupun nyang neudeungoe pengajian nyoe, nyoe kon menghinakan, tetapi ini memperjelaskan persoalan. Karena na ureueng teumanyong nyoe pat. Dan beujeuet keu ileumèe nyan teuh. Hana jeuet keu masalah, hana jeuet keu hina. Contoh, ureueng geukeurija bak pekerjaan boh-boh tinja. Jak seudok. Ha, ureueng jak boh kotoran. Na WC ka sumbat, na WC ka ulak. Telepon treuk. Ha, ka geujak ureueng nyan. Gobnyan bermain dengan najis. Nyan bak geuculok pipa, keunong pipa, walaupun na geupakèk sarong jaroe dan lain sebagainya, badan geuh han keunong geuh. Peue jameun nyoe, keunong ié-ié nyan bak badan teuh. Tapi gobnyan na phala geuh. Bèk bang ka tapeugah nyoe pun teuka hana phala. Droeneuh nyang neukeurija bak boh tinja, droen geubri phala. Peue phala droen telah membantu orang banyak untuk memberi kenyamanan bagi orang lain. Na phala. Nyoe nyang taneuk peugah kon masalah, kon masalah peue laén. Gaji droen. Na geubri péng lé ureueng nyang tukang yue. Nyoe péng nyoe pakriban nyang keuneuk peugah. Na haleue tacok buhan. Secara hukum fiqah halal kita ambil karena ini adalah ujrah, upah daripada pekerjaan. Tanyoe takeurija nyan, teuma boh bak roh bak nyan keurija. Meunyoe teukeudi tadapati dengan cara nyang lagèe nyan, uang itu sah kita ambil. Tetapi neuarahkan, kalau sudah orang itu membayar dan kita telah mengambilnya, maka seyogianya, sepantasnya, sebagusnya, jangan kau jadikan itu uang untuk membeli makanan pokok. Nyoe nyang keuneuk peugah. Jadi bèk tabloe breueh. Reuncana tamita péng, bacut taneuk bloe breueh. Geupeugah, kon hana haleue pajoh boh. Meunyoe teukeudi tabloe breueh, sah. Sah. Hana göt, Teungku. Hana göt tabiat, hana göt pandangan. Karena tadapati dengan cara bermain-main dalam najis. Tapi tabloe pakaian dan lain sebagainya, nyan hana masalah. Contoh lom. Ha, bah contoh saboh treuk. Tanyoe buet meukat méuh. Trok sidroe ureueng agam geujak peugöt méuh keudroe geuh. Geumé batèe euncit, geuyue ikat euncit, geuyue ikat batèe nyan ngon méuh. Keu ureueng agam kon keu peurumoh geuh. Ka. Huköm peubloe méuh bagi halal. Keu soe? Keupada nyang dibolehkan. Keu ureueng inong. Na ureueng agam jak bloe méuh keu peurumoh geuh. Jeuet. Na ureueng agam geubloe méuh, geuculok lam kék, gobnyan ureueng lajang. Geubloe méuh, geuculok lam dompet. Pakon? Geupeugah gobnyan ureueng jak-jak. Kana nyang meunan keuh, meubeuk kadang na méuh meusimayang lam dompet teuh. Peue lé meusipak glah-glah gob bak jalan. Ngon tabayeue keu beukal. Adakah boleh membawa emas laki-laki yang tidak ada istri? Ataupun dia menyimpan itu emas untuk pribadinya? Ho nyang geujak geuba. Kon geukeubah bak ureueng nyang jeuet pakèk. Kon geukeubah bak toko méuh. Sajan geukeubah. Ék jeuet ureueng nyan geumé-mé méuh sajan geuh, geuculok lam dompet ataupun geukeubah beurangkapat. Geupakèk hana. Sabab geuteupeue hareuem hana geupakèk. Geupike gobnyan meunyoe culok lam dompet jeuet, teutap han jeuet. Pakon han jeuet? Dalam kaedah nyang neupeugah lé Imam Syafi'i, "Ma haruma isti'maluhu haruma iqtina'uhu." Benda yang haram kita pakai juga haram kita simpan. Kenapa? Yu'awwilu ilal isti'mal. Treb-treb cukup roh meupaké. Jadi nyan mé-mé binéh mon geuh. Leubeh gét bék. Man ureueng nyang ikat eungkien keu ureueng agam. Na haleue geucongkok, haleue. Tapi buet gobnyan hareuem. Geutupah peugöt eungkien keu ureueng agam, hareuem. Péng, cok ju, tapi buet desya. Ha, hanjeuet nyan. Karena membantu maksiat. Man a'ana ilal maksiat, fahuwa maksiat. Siapa yang membantu maksiat, maka itu maksiat. Bak masalah ureueng keurija boh tinja bunoe, pakon man jeuet upah, memang hana gét geupajoh. Na dalil, Rasulullah jameun na geumeubeukam. Rasulullah neujak bak tukang beukam. Artinya, ureuëng cok darah deungon lungkée. Beukam ureuëng jameun kheun. Neusie kulét bacut, kulét luwa, geucok lungkée, geulayu, lheueh neulayu, neusie bacut, neucok lungkée kaméng ataupun lungkée kubiri, lungkée ubeuet nyan, adakala lungkée barang-barang kapoh binatang, geutôb, lheueh geutôb, ka treb bacut, geupuem treuk. Darah nyan geupuem. Lheueh neupuem, darah nyan geuulée. Keujadian baroe jih bak masa droeneuh Rasulullah. Nabi neujak meubeukam. Lheueh neumeubeukam Rasulullah, ka beureh, ka neukheun lé ureuëng beukam, "Ya Rasulullah, nyoe ka lheueh." Gét, alhamdulillah, terima kasih. Semoga Allah Taala membalas kebaikanmu. Kan sekadar geuyue tok Rasulullah. Neucok péng lé Nabi, neujok keu ureuëng beukam. Lé ureuëng beukam neucok. Sama dengan kan jeuet bayeue kah? Ha, meunyoe hanjeuet keurija bak WC, pakon Nabi geubayeue? Ha, artinya ada dalilnya. Meuseudeukah ngon péng hareuem, hanjeuet. Yang kedua, pertanyaan yang kedua, bagaimana hukumnya seseorang yang bernazar ditanggungkan atas orang lain, gobnyan nyang meukaôi, ureuëng laén nyang peulheueh? Lanya, ilanya gob lah. Ha. Ék jeuet. Sidroe ureuëng geumeukaôi. Contoh, "Ya Allah, ya Tuhanku, meunyoe teukeudi neupeutrok hajat lôn pulan, lazem ateueh jih isie unta saboh." Meuilanya gob. Hantom. Meukaôi mudarat gob nyang hana ipeuidin hanjeuet. Nyan biasa bak ureuëng nyoe. Ha, ban geujak bak ureuëng sakét, geungieng ureuëng sakét, teungoh geuadoh-adoh sakét, geuduek aju inan sampéng, geubuet jaroe geumeudoa aju. "Ya Allah, Tuhanku, neubri beupuléh sakét jih, ya Allah, neupeucabot peunyakét jih, ya Allah, meunyoe teukeudi ka puléh, ya Allah, lazem ateueh jih isie keureubeuen saboh." Peue geujak ilanya gob. Soe nyang meukaôi ureuëng nyan bayeue. Meunyoe teukeudi tanyoe tameukaôi ateueh geutanyoe tayue bayeue bak gob, payah lakée idin neh. Meunyoe ikheun oh, barô bayeue. Meunyoe hana soe bayeue, payah bayeue keudroe teuh. Hanjeuet beunazar mudarat di ateueh ureuëng laén. Sampai padum uroe sunat geuyue sie keureubeuen? Peuet uroe. Berarti uroe raya siuroe, ha, uroe raya phon, óh lheueh nyan uroe tasyrik lhée uroe. Ha, uroe raya keudua, uroe raya keulhée, uroe raya keupeuet, uroe raya keulimong hanjeuet lé. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Peue huköm bagi dewan peubloe proyek? Cok fee 20%, bereh. Peue na lagée tapajoh sie bui ataupun sie asée? Kiban kujaweueb, kuteupèh ngon. Lagée gampông. Ha? Ha. Jadi peubloe nyan, peue ya peubloe? Peue tadroe nyan? Ha, tagoe peugöt nyan keu bunoe si. Ha, tagoe peubloe gob lom. Ata tagoe. Iyue, iyue jok, tapi peubloe. Na desya, desya. Na sagoe, sagoe. Nyan han tatem bloe. Ha, han tabi 20%, hai jok. Desya, desya. Mangkok jai goe ureuëng cok, ka keuh kok jai ureuëng desya. Pakon ma? Putrang ka masalah that. Berarti kok jai ureuëng tamong nuraka, luwah nuraka nyan. Ha, bèk tapike nuraka nyan ubé di rayeuk goe, luwah nuraka. Ha, insya Allah Taala lôt. Ha? Hanjeuet. Ha, nyang hanjeuet, hanjeuet cit. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Bagaimana caranya membersihkan diri dari uang riba? Sedangkan kehidupan kita dalam uang riba. Cara piôh bak péng riba, nyang pertama, bèk lé tapuruh droe, bèk lé takeureuja bak riba. Itanyoe siinan keureuja, ada pekerjaan yang lebih baik. Kiban cara tatobat bak riba? Cara tobat bak riba, nyang pertama ilée bèk takeureuja, man kiban taneuk tobat. Bèk takeureuja lé na. Man péng nyang tareumpok dari riba nyan bagi na, iji agama nyoe teungku, geujok agama nyan solusi. Kenapa Allah Taala menghadirkan agama dalam kehidupan manusia? Untuk memberi jawaban yang sempurna, supaya manusia itu tidak salah mempergunakan apa yang telah dititipkan oleh Allah Taala. Ha, iji tiep-tiep nyang kana dalam dunia nyoe nyan Beutôi-beutôi ata nyan neupeuna lé Allah Taala untuk islah semuanya. Lagée contoh jih lagée nyoe. Tanyoe dalam udeb nyoe teungku kan sabe-sabe ho nyang tajak dua macam. Ada orang yang menghinakanmu, ada orang juga yang memuliakanmu. Ada orang yang membenarkanmu dan ada orang yang menyalahkanmu. Nyan ho nyang tajak lagée nyan. Beutôi bak ureuëng nyoe, salah bak ureuëng jéh, beutôi bak ureuëng jéh, salah bak ureuëng jéh. Ada orang yang menjatuhkan dirimu dan ada orang yang mengangkat dirimu. Ho nyang tajak lagée nyoe. Tapi ingat, nanti pada suatu saat, di ujung daripada permainan, kita yang telah dijatuhkan, kita yang juga telah ditinggikan, kita akan berterima kasih kepada dua orang ini. Ya, beungèh-beungèh tu. Keu ureuëng nyang pujoe geutanyoe pih bék lewat that seunang, keu ureuëng nyang peureundah geutanyoe pih nyan bék beungèh-beungèh that, hana payah beungèh. Mandua ureuëng nyoe na manfaat. Nyang pujoe geutanyoe, nyang bantu geutanyoe, memang ka ibantu. Nyang tukang peureuleuh geutanyoe, nyang suka jih nyan teungoh ibi bantuan. Bantuan peue? Bantuan lé. Kau. Ureuëng nyang tukang peuhina geutanyoe, peujatuhkan geutanyoe, dia sedang mendidik kita untuk bersabar. Ya kan? Untuk talewati keupahitan udeb. Lé ureuëng nyoe adalah ureuëng nyang agui. Maka dalam peukara geutanyoe peue nan riba nyoe, dalam agama tanyoe, dalam syariat geutanyoe, dalam mazhab Syafi'i, solusi nyang ka neupeugét lé Saidina Umar jameun nyan jeuet keu dalil, Baitul Mal namanya. Untuk apa uang itu? Untuk apa Baitul Mal itu diciptakan? Untuk diserahkan uang yang tidak jelas kepemilikannya. Péng riba han sah akad, han sah peuguna, han sah milék, han sah sapeue-sapeue. Man ho tamé, jak jok keunan. Barô jih bak masa Saidina Umar, nyan péng-péng nyang hana jeulaih, péng nyang hana meuho saho lé, geupuwoe péng nyan lé Saidina Umar bak Baitul Mal. Trok keunan barô geukelola. Artinya, pemerintah berhak mengelola ho geumé geujok untuk kemaslahatan umat dan lain sebagainya. Ha, geujok, meunyo pemerintah jok nyan nama hibah, bantuan sosial. Iboh nan, hana masalah. Mana ureuëng peugah? Peue geujak peugah nyan? Nyan kon kieh-kieh, ka pulan, ka pulen, ka meunoe, ka meudeh, jak beuet ilée bék peugah tajam-tajam. Ha, bék beuet bak lapék Quran tan, até tayue i'rab, wasalamu hana meudoh macam. Ha, ka reuncana na abi huköm keu kamoe ureuëng jak beuet. Nyoe kon embong peugah. Ha, meunyan nyan embong ateueh embong pih geuyue cit. Ha? Ha, na solusi. Piôh bak riba, kiban cara geutanyoe taubat bak riba nyan. Bék keureujakan lé. Kiban cara tataubat, na solusi. Kiban solusi kan jak bi keu ureuëng, geuyue jak jok bak teumpat nyang jeulaih. Ada kala geuyue bri keupada fakir miskin. Ka ureuëng fakir han geutueng, tajok keu ureuëng hana teubuet. Ureuëng fakir miskin nyan jeuet, tapi nyang leubeh seulamat keudeh. Ha, Baitul Mal nyan kan na lam kitab. Meunyoe ureuëng na geupeugah nyan kon, berarti hana geuabeuet. Kiban geupeukon? Nyan ureuëng lawan agama. Ha. Man meunyoe teukeudi geupeugah, ata nyang hareuem, ata barangkaban hareuem, seulama bak geutanyoe nyoe, seulama-lamanya hareuem. Nyoe contoh lom geuh. Na ureuëng gobnyan geukeureuja, até muda gobnyan geukeureuja ata hareuem. Dudoe lé ureuëng nyoe meuninggai treuk, tapi ngon aneuk, ngon ureuëng. Gobnyan, pekerjaan gobnyan hana jeulaih. Péng geuh kôb jai ka, tiba-tiba meuninggai geuh. Tinggai aneuk geuh, tinggai keuluwarga geuh, kan ka ibuet beurae. Ureuëng nyoe geureumpok ngon cara salah. Awak nyoe aneuk geuh ireumpok pusaka ngon ata faraid. Laén judul. Meunyo hai tem phom, ya beuet lom. Dia dapat dengan mencuri punya orang lain, hana dikembalikan lé. Di aneuk nyoe hana jiteupeue jih. Ijih icok ateueh nama faraid. Tapi meunyoe teukeudi trok ureuëng jak peugah seb deungon bukti, nyan ata kaweuek nyan, ata lôn nyoe, geucok lé yah kah, nyan baru wajéb kembalikan. Tetapi tanpa daripada pengetahuan, jih hana jiteupeue jih ata nyan. Hana muphom jih ata meunan-meunan. Nyan meunyo ata gob ka jeulaih hanjeuet. Tetapi meunyo ata model-model laén nyang geudapati deungon cara nyang salah, aneuk-aneuk gobnyan didapati ijih deungon cara nyang dipeurintahkan. Man geupeugah ata hareuem, ata barang ka hôi jak ka hareuem. Ayyulah bukan ma nabata minal haram fahuwa haram. Ata nyang jeuet daripada ata hareuem nyan sampai kiamat ata nyan hareuem. Beutôi. Dan nyan hadis Rasulullah. Hana salah. Tetapi Rasulullah nyang neupeugah ata nyan, kan kon nyan saboh hadis. Man pakriban cara bak masa Nabi, kan na ureuëng teumanyong lagée nyan. Watée na ureuëng teumanyong lagée nyan, kiban cara geubri solusi lé Nabi Muhammad. Itu nyang nan tok tateupeue kah? Neupeugah Nabi ata nyang jeuet bak ata hareuem barangkaho tamé hareuem. Nyan ureuëng teumanyong nyoe Rasulullah, "Ya Rasulullah, ilôn kan na ata hareuem sajan lôn." "Oh, kiban ata nyan ya Rasulullah?" "Man kiban ka ata nyan?" "Ata nyan ya Rasulullah, kai meuaneuk-aneuk kop le ka." Ha, kiban cara? Neupeugah Nabi ata nyang itimoh bak ata hareuem, ata nyan hareuem. "Boh kam ata nyan hareuem ya Rasulullah, ho lôn mé?" Nyan até geutanyong lé ureuëng ho geumé. Kiban neujaweueb lé Nabi? Bék cok keusimpulan ikang khan. Ha, bék tanyoe na hadis dikhan tajak mé trok bak ureuëng meuninggai. Han selesai masalah. Ha, ka. Apakah orang yang beragama selain agama Islam na termasuk hamba Allah? Hamba. Ureuëng hana geutamong lam agama Islam, nyan hamba Allah Taala, hamba Allah Taala. Teupeu hamba teuh teuma. Teupeu hamba? Allah kan? Fir'aun teupeu hamba. Jih droe peugah Tuhan. Ha. Kan manusia Fir'aun peugah droe, Tuhan peugah droe. Tapi hamba Allah Taala. Ha, cuman rhot dalam salah. Karena mereka yang bukan beragama Islam tidak mengikuti perintah Allah, hana diikuti perintah Allah, tapi jih nyang ka hamba Allah. Ha, lagée kaméng kop leumo cit ka hana seumayang jih meusaboh rakaat keuh. Ha, tapi makhluk Tuhan. Bukankah hamba Allah Taala itu adalah orang-orang yang mengikuti perintah Allah yang geukheun dengan hamba Allah dalam Islam? Ureuëng nyang mengikuti perintah Allah dalam Islam, tapi dalam penciptaan beda. Dalam peradaban, dalam menjalankan kehidupan, hamba Allah yang beribadah. Ada hamba yang tidak beribadah. Secara nama apa? Dia itu adalah makhluk Allah. Makhluk nyan hamba. Até geukheun hamba, peuhamba droe bak Allah. Peue nyang geuyue peubuet, nyang geutham keubah. Man lagée kafé-kafé nyan, até geutham lé Allah Taala hana jikeubah, jih teupoh hamba. Hamba Allah rot peurintah, cuma hana jipeubuet. Hamba tetap hamba. Tapi nyang hamba Allah nyang tamuphom lé geutanyoe, ureuëng nyang beuribadat. Ureuëng Islam, ureuëng meuiman geupeugah droe, hana geuseumayang. Nyang geutanyoe geupeugah droe hamba Allah, geuseumayang that, hamba teupoh meunan. Ha, hamba Allah Taala cit. Ha, teuma desya. Nyoe jeuem ka poh 12. Kop jai mantong. Habéh lé. Nyoe meunyoe teukeudi kana grup, meunyoe grup ngopi Dubai ka terbentuk, insya Allah, ata nyoe tajaweueb bak grup. Tetapi andai kata ata nyoe gohlom na grup, berarti nyoe insya Allah Taala meunyoe na neuikuti pengajian malam singoh, insya Allah Taala mantong na pengajian malam singoh meunyoe hana salah sang lé di Aceh Timu, peue nyoe Aceh Timu di Peureulak, berarti nyoe akan tatunda jaweueb malam singoh. Nyoe jeuem ka poh 12 bék teulat lé, ka brat that trép. Ka brat that trép, ka poh 12 kureueng 10. Berarti nyoe tanyoe ka berjalan beuet ka 2 jeuem 50 minét. Meunyoe bit tapaksa nyoe meuninggai deh. Nah, teuma bék lé tajaweueb laju-laju. Nah, sabab nyoe meunyoe teukeudi tajaweueb nyoe trép dah. Lapan ôn trép. Nah, insya Allah Taala, tajaweueb malam singoh bak live. Meunyoe teukeudi nyang ka teumanyong malam nyoe, nyoe lôn lakée meu'ah beurayeuk that karena terbatas dengan waktu. Dan bék yo-yo keu malam-malam ukeue. Ha, keu malam-malam ukeue, bék yo teumanyong, nyoe hana pula teumanyong, yo-yo habéh meujaweueb. Ha, nyoe kon salah lôn, salah panitia. Mulai poh 9. Nah, mending bunoe poh 10 tutup ju. Abia, kathib, nyang pat keureutah. Nyoe jak jok keureutah balai deungon 12. Mai kada teuh nyoe meutatong macam. Nyoe salah panitia, nyoe ka kupeusalah panitia teuh. Bèk pike panitia meunang that droe tapi. Berarti meunyoe teukeudi pajan lôn tutup, trok pertanyaan ka tutup ju. Bunoe hana lôn tutup-tutup karena hana teupeue peugah. Trok keureutah, insya Allah Taala, keu ukeue tapiyup. Laju meunyoe teukeudi mantong berlanjut. Insya Allah Taala, meunyoe hana halangan sapeue meulanjut. Meunyoe teukeudi hana lôn, nyoe na teumiki ju nyang jelas, nyoe bèk neupeumeuté. Meunyoe maté ngku, sampai ngon maté teumalèe. Peugah cilét-cilét. Meugah rata sagoe, hana peue taseumeubeuet di idi nyang sikana wayah beuet. Lhèe malam ijak, nyan rhot bak nèk teuh. Nyan ho nyang tajak, meunyo tanyong gohlom kawen, meudara barô gohlom teuh meurumpok. Meunan lah kira-kira. Nah, nyoe ka payah peutheun. Apapun ceritanya, wajib peutheun. Nah, wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wasallim. Terima kasih di atas kebersamaan, di mana ada kekurangan dan kesilapan kadang bak lôn peugah, tolong diperbaiki, na gurèe-gurèe geutanyoe nyang akan memperbaiki treuk, ataupun kalau seandainya kadang na nyang terlanjur salah bak lôn peugah, neutulông catat kembali, neu-WA, akan tabenarkan kembali. Nyang bèk neuamalkan nyang salah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.